Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx haiz nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei, yaac tov Singx Lingh dorh dongh ninh mbuo haiz nyei haih bieqc taux ninh mbuo hnyouv daaih zanx jienv ninh mbuo hnyouv, weic ninh mbuo duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz. Mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi nqoi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Tov bun yie nyei m'zing haih buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax, bun yie hnyouv hnamv nzengc Ziouv, hnamv taux yie daaih. Yie zuiz-baengc ceng meih Ziouv, yie zeiz baaux nzung ceng meih Ziouv, fungx yie maengc bun nzengc meih, zoux meih nyei bou. Tov bun yie nyei buoz-zaux haih fu-sux yie nyei Njoux Ziouv, bun yie mbuox Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv bun maengc. Longc ziangh hoc fu-sux Ziouv, longc ziangh maengc zaqc longc zingh nyeic, longc zingh ginv caux zinh nyaanh fu-sux meih Ziouv. Tov bun yie zunv dingc hnyouv hnamv Njoux Ziouv Yesu Giduc, longc nzengc hnyouv, longc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh, sienx dingc Ziouv, sienx ei Ging-Sou, tov Singx Lingh dorh jienv njaaux mangc dingc Yesu. Mbuo laanh laanh nyei maengc hnangv norm dorngx-dorngx, maaih deix ziux jienv njang, corc maaih deix yiem hmuangx. Ziouv nyei Singx Lingh haih fingx mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo hnangv dangh njang ziux naaiv lungh ndiev. Dorh jienv Ziouv nyei njang mingh ziux hmuangx nyei dorngx, lorz maaih lamh hnamv nyei, hnyouv mun nyei mienh. Nanv jienv Ziouv nyei njang bun mienh mangc duqv buatc. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Dorh Ziouv nyei njang mingh bun baamh mienh. Buangh kouv nyei gorx-youz, meih maiv haih njoux ganh. Dorh meih nyei maengc daaih fungx bun Yesu. Buangh nzauh nyei dorc-nziex, zuqc kouv buangh naanc zingh, dorh meih nyei you nzauh an ziepc nzaangc jaax. Dorh jienv Ziouv nyei qangx, mingh ziux hmuangv nyei dorngx, lorz hnyouv nzauh nyei mienh, zuqc zuiz ndoh jiex. An jienv Ziouv nyei qangx, bun mienh mangc duqv buatc, dorh Ziouv nyei qangx mingh bun baamh mienh, dorh Ziouv nyei qangx mingh bun baamh mienh. Mbuo benx yietc muangx hnoi, maaih hnyouv zunc kuv fienx, bun Ziouv nyei qangx gorngv lungh ndiev nyei mienh. Daux gaux tov Zaangc Diex dengv Yesu nyei mbuox, bun mbuo zoux dangx njang yiem hmuangx nyei dorngx. Dorh jienv Ziouv nyei qangx mingh ziux hmuangv nyei dorngx, lorz maaih lamh hnamv nyei, lorz dingx laaih mienh. An jienv Ziouv nyei qangx, bun mienh mangc duqv buatc, dorh Ziouv nyei qangx mingh bun baamh mienh, dorh Ziouv nyei qangx mingh bun baamh mienh. Yie za'gengh zuotc Giduc njuov se, ndorm muonz daux gaux doqc Ging-Sou, ei jienv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, ninh faaux Ziouv Me^si^yaa mbuox Njoux Ziouv. Yie ziouc hingh baamh gen nduoc nyei jauv. Yie za'gengh longc hnyouv nitv Tin-Hungh, maiv gunv maaih sic nyauv baengh yie. Yie jorm hnyouv zoux taux ziangh Ziouv paaiv yie nyei gong, jorm hnyouv zoux taux dangh qiex. Mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux taux ziangh. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, jiex taux yie fu-sux nyei jauv, jiex taux yie nyei juov seix, jiex taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh ziepc zuoqv fu-sux Ziouv, dorh jiu-baang caux jienv zoux gong. Jiu-baang doic jiu tong laanh caux laanh orn hnyouv doic jiu-baang Ziouv, hiaangx yaac hec. Tov Singx Lingh tengx mbuo jiu-baang fingx. Father God, thank you so much, Lord, for this wonderful day that you've blessed us with, Lord. Thank you for this wonderful sunny morning that we're able, Father God, to gather together, Lord, to worship you, to praise you, Father God, and to bring you glory. May we open our hearts this morning, Lord, to receive your word, and may we use your word, Lord, and may it be active in our lives throughout the week and throughout every day. Thank you so much, Lord, for your many blessings. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. Yie se Ziouv ganh nyei, yie haih Ziouv nyei jiex, mbuox yie gorngv ninh gengh hnamv yie. Yie Yie ziouc oix bun yie nyei sienx fim camv faaux, aengx gauh nitv fatv yie nyei Ziouv. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv yie nyei Ziouv, taux Ziouv nzaangc jaax daaih nyei dorngx. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv ceix fuqv yie nyei Ziouv, dongh heuc ziangh taux daaih weic yie. Tov fiou zengx yie maah! Weic haih fu-sux Ziouv, tov bun meih nyei qaqv tengx yie, bun yie nyei lingh wuonh haih maaih lamh hnamv dorngx, yaac bun hnyouv yietc zungv yiem Ziouv. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv yie nyei Ziouv, taux Ziouv nzaangc jaax daaih nyei dorngx. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv ceix fuqv yie nyei Ziouv, dongh liouh ziangh taux daaih weic yie. Haaix zanc yie gueic jiex daux gaux caux meih Ziouv, yie buangh hnyouv yiem Ziouv nyei nza'hmien, weic zuqc meih se hnangv yie nyei kuv gorx-youz, zanc-zanc caux jienv yie gorngv waac. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv yie nyei Ziouv, taux Ziouv nzaangc jaax daaih nyei dorngx. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv ceix fuqv yie nyei Ziouv, dongh liouh ziangh taux daaih weic yie. Zien sienx Yesu mienh mbiuv ih hnoi benx da'cietv wuov ginc orqc, duqv Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux nyei waac. Naaiv se benx yietc nyungc mbiuv orqc, gorngv mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz, fai gorngv mbuo benx zien-zien sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac, Baulo ninh gorngv mbuo haih hiuv duqv dingc gorngv mbuo naaic zien sienx Yesu nyei mienh. Weic zuqc haaix nyungc? Baulo ninh gorngv mbuo haih hiuv duqv dingc gorngv mbuo benx sienx Yesu mienh weic zuqc maaih Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh orqc, fih hnangv nyei zoux zorng-zengx gorngv mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Lomaa Sou 8 zaang 16 yiemc. Maaih Singx Lingh ziangh nyei biauv yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv mbuo yaac hiuv duqv gorngv, mbuo nyei lingh wuonh mbuo hiuv duqv gorngv naaic mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz, mbuo hiuv duqv nyei Singx Lingh njiec dingc yiem mbuo nyei maengc orqc. Zien sienx Yesu nyei mienh mv daan hnangv, mbuo yaac maaih zorng-zengx camv gorx. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux yie gorngv mbuox mbuo zoqc zoqc maaih 10 nyungc zorng-zengx gorngv mbuo naaic benx sienx Yesu nyei mienh, maaih sienx Yesu nyei mbiuv. Bun cing gorngv mbuo sienx Yesu mienh jiex daaih mbuo duqv juangc jienv hoqc taux zien sienx Yesu mienh maaih zien jiu tong caux Tin-Hungh weic zuiz orqc bun mbuo nqaeqv jienv. Weic zuqc dauh doic mienh zoux zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih jiu tong, maaih zien jiu tong naaic benx da'yietv jiex nyungc mbiuv gorngv taux gorngv sienx Yesu mienh nyei mbiuv. Da'nyeic nyungc mbiuv orqc, zien sienx Yesu mienh simv nqoi zuiz, mv baamz jienv zuiz mingh. Mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh se gorngv mbuo zien sienx Yesu mienh. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Weic zuqc Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Da'yietv Yo^han Sou 3 zaang ninh gorngv, baamz jienv zuiz mingh naaic mv zeiz Tin-Hungh naamh nyouz. Baamz jienv zuiz mingh naaic benx mienv nyei naamh nyouz. Nor mbuo zien sienx Yesu mienh naaic mbuo simv nqoi zuiz, mv haih baamz jienv zuiz mingh. Da'faam nyungc mbiuv mbuo hoqc taux gorngv zien sienx Yesu mienh naaic muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Mbuo sienx kaux ei Ziouv orqc, mbuo sienx Ziouv nyei mienh naaic mbuo muangx, mbuo ei Ziouv nyei waac mienh. Naaiv benx da'faam nyungc mbiuv. Da'feix nyungc mbiuv mbuo duqv hoqc taux sienx Yesu nyei mienh maiv guei, maiv hnamv baamh gen. Mbuo zuqc hnamv yiem wuov gu'nguaaic tin-dorngh nyei, mv zeiz hnamv baamh gen nyei. Mbuo haih mangc duqv cing gorngv mbuo maaih nyungc mbiuv fai mbuo nyei naaic haaix nyungc jaaix, haaix norm nyungc jaaix yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yiem wuov. Weic naaiv Ko^lo^si Sou Baulo ninh gorngv heuc mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc hnamv yiem wuov gu'nguaaic tin-dorngh nyei. Liuz da'hmz ginc orqc, mbuo hoqc taux zien sienx Yesu mienh mbuo zuov jienv Ziouv nzuonx daaih dorh mbuo. Sienx Yesu mienh naaic, naaiv mv zeiz mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx naaic yiem wuov tin-dorngh. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuov mv duqv Yesu daaih, mbuo zuov mv duqv buatc mbuo nyei Ziouv hmien doix hmien. Ih zanc orqc, mbuo hiuv duqv taux ninh, tong taux ninh waac hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo zuov mv duqv taux. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh weic Ziouv. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh daaih duqv ei jienv ninh nyei mouz deic. Deix baav mbuo zuov gorngv mbuo nzuonx seix mi'aqv, qiex dangx wuov zanc mbuo nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem, mv gunv gorngv mbuo nyei sin biopv njiec ndau mingh. Mv baac zorqv mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc Yesu daaih nor, mbuo nyei sin duqv goiv yienc. Mv baac dorh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc wuov orqc, daic mingh nyei mienh ninh mbuo nyei sin orqc, biopv njiec ndau sin aengx nangh daaih. Yesu daaih da'nyeic nzunc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuo nyei lingh wuonh caux jienv daaih liuz, mbuo nyei sin aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh liuz goiv yienc daaih duqv siang-sin dongh norm ziangh hoc. Ziangh jienv nyei mienh orqc, ninh mbuo nyei sin duqv goiv yienc daaih. Dongh naaic gapv Tin-Hungh yiem ndaamv-lungh. Sorng mbuo doqc Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang taux 5 zaang naaic, cing gorx mengh gorx njaaux taux naaic bun mbuo mangc taux. Liuz mbuo aengx borqv jienv mingh mbuo gorngv zien sienx Yesu mienh oc. Zien sienx Yesu mienh naaic hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic hnamv sienx Yesu nyei mienh. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv hnamv Tin-Hungh naaic mv haih oc. Yaac mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo mv hnamv Tin-Hungh hnamv nyei naaic mbuo yaac mv haih. Liuz hnamv naaic mbuo maiv heiv waaic sic. Sorng mbuo mangc taux hnamv yiem Ko^lin^to wuov mbuo buatc taux ninh gorngv taux gorngv hnamv nyei eix leiz naaic haaix nyungc. Hnamv nyei juoqc setv yiem Ko^lin^to Sou naaic cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo mv haih hnangv nor hnamv. Liuz naaiv, naaiv nduqc nyungc Tin-Hungh bun mbuo haih hnamv naaic weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh zoux gong. Ih hnoi oc, da'cietv wuov ginc, zorqv zien sienx Tin-Hungh mienh nyei mbiuv naaic duqv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac. Dieh norm buoqc zaangc oc, mbuo hoqc taux zien sienx Tin-Hungh mienh duqv Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc. Liuz mbuo borqv jienv mingh nor, zien sienx Tin-Hungh mienh haih samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien. Mv zeiz gorngv samx duqv cuotv zien caux dorngc oc, zuqc fai dorngc mv zeiz. Naaic haaix dauh haih samx duqv cuotv nyei. Mv baac zien sienx Tin-Hungh mienh naaic haih samx duqv cuotv gorngv haaix nyungc zien, haaix nyungc aav lamh zien. Weic zuqc maaih ziex nyungc jaav gorn mienv dorh daaih hoic naaic aav lamh zien haic, maaih deix zuqc camv nyei mv baac maaih deix dorngc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc haih samx duqv cuotv naaic. Liuz nqa'haav laai nyungc mbuo juangc jienv hoqc naaic, zien sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo diev kouv weic Ziouv, diev kouv weic kuv fienx. Mbuo juangc jienv zaah mv deix hoc-dauh nor, mv zeiz gorngv bun mbuo cai taux mbuo nyei njoux en. Se gorngv mbuo longc mbuo nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu Giduc daic liuz, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux. Mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en, mv zeiz weic mbuo bietv duqv, mv zeiz gorngv mbuo weic zic duqv, mv zeiz gorngv mbuo zornc duqv. Mv baac weic Tin-Hungh nyei en. Mv baac duqv njoux nyei mienh oix zuqc maaih mbiuv gorngv ninh mbuo benx duqv njoux nyei mienh. Weic naaiv Ging-Sou Baulo ganh gorngv oc, yiem Da'nyeic Ko^lin^to Sou 13 zaang dongh mienh gorngv, meih mbuo oix zuqc zaah ganh mangc gaax, meih mbuo za'gengh sienx Yesu fai maiv sienx. Oix zuqc kauv meih mbuo ganh mangc gaax, meih mbuo hiuv duqv se gorngv mbuo sienx fai mv sienx naaic mbuo hiuv duqv nyei. Weic zuqc mbuo sienx naaic mbuo hiuv duqv gorngv maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv nyei. Mbuo hoqc mv deix zungv mbiuv naaiv bun cing mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv Yo^han Sou, Da'yietv Yo^han buonv sou oc. Ih hnoi nyei lengc jeiv nyei hoqc taux naaic aqv, sienx Yesu mienh nyei mbiuv benx da'cietv ginc oc, duqv Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac. Da'yietv Yo^han Sou 3 zaang 22 yiemc caux 24 yiemc. Da'yietv Yo^han Sou 5 zaang 13 yiemc mingh taux 15 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Da'yietv Yo^han Sou 3 zaang 22 ninh gorngv, mbuo yaac hiuv duqv mbuo tengx ninh tov haaix nyungc, mbuo tengx Yesu tov haaix nyungc, Tin-Hungh tov haaix nyungc, ziouc duqv wuov nyungc aqv. Weic zuqc mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux, yaac zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv maaih deix mienh gorngv, O, hnangv nor nor yie tov haaix nyungc Tin-Hungh bun nzengc? Mv zeiz oc, mbuo zuqc mangc gaax ga'ndiev. Weic mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux, yaac zoux horpc ninh hnyouv. Mbuo ei jienv Tin-Hungh waac nyei fai oc? Mbuo tov ei jienv Tin-Hungh waac nyei fai? Mbuo ziangh mbuo nyei maengc naaiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei fai? Da'yietv Yo^han Sou 3 zaang 24 ninh gorngv, haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Sienx Yesu mienh nyei, haaix dauh ei Tin-Hungh nyei mienh naaiv benx sienx Yesu nyei mienh. Tin-Hungh yaac caux wuov dauh juangc maengc ziangh. Hnangv naaic mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh caux mbuo juangc maengc ziangh, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh ceix bun nyei Singx Lingh. Maaih Singx Lingh yiem hnyouv nyei mienh hiuv duqv cing gorngv ninh mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Benx Tin-Hungh naamh nyouz mienh ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac. Da'yietv Yo^han Sou 5 zaang 13 yiemc taux 15 yiemc ninh gorngv, Yie fiev naaiv, Yo^han gorngv aqv, Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei dorn nyei mienh, weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo haih bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo ei jienv ninh nyei eix tov haaix nyungc, ninh ziouc muangx mbuo. Se gorngv mbuo hiuv duqv maiv gunv mbuo tov haaix nyungc Tin-Hungh oix muangx mbuo nor, mbuo ziouc hiuv duqv mbuo tengx ninh tov haaix nyungc, mbuo ziouc duqv wuov nyungc. Naaiv gengh jienv gorngv, hnangv nor maaih deix mienh oc, ninh mbuo tov Ziouv bun naaiv, tov Ziouv bun wuov, naaic ei ninh za'eix nyei fai? Mv zeiz oc. Ei Ziouv nyei eix nyei mienh oix zuqc ei Ziouv nyei waac nyei mienh, weic zuqc Ziouv nyei waac naaic yiem ninh nyei eix naaic yiem ninh nyei waac. Mbuo hiuv duqv ninh nyei eix naaic zuqc hiuv duqv ninh nyei waac. Weic naaiv gengh jienv gorngv mbuo zuqc tov ei jienv naaic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux ndaangc mbuo hoqc Ging-Sou oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, meih Ging-Sou waac gorngv jienv mengh nyei, Zaangc Diex. Meih mv zeiz m'normh ndung muangx mv haiz. Mv zeiz gorngv meih m'zing mangc mv buatc, m'zing maengh mangc mv buatc yie mbuo. Mv baac Zaangc Diex, weic zuiz nqaeqv jienv bun meih mv mangc caux mv muangx yie mbuo, meih hnangv nor gorngv mbuox meih nyei naamh nyouz. Weic naaiv Zaangc Diex, da'yietv jiex nyungc Zaangc Diex, yie mbuo caux Ziouv gorngv waac, tov Ziouv zaah yie mbuo hnyouv hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, Ziouv aac, zaah yie mbuo nyei hnyouv mangc gaax, maaih haaix nyungc yiem yie mbuo hnyouv nqaeqv jienv ndo jiex nyei dorngx. Tov Ziouv nyei waac zaah taux yie mbuo mbungv fim mbungv daux ndo jiex nyei, weic zuqc Ziouv nyei waac naaic nangh nyei, Zaangc Diex. Zaah taux norm-norm dorngx, mangc gaax haaix norm dorngx deix baav yie mbuo zoux dorngc yie mbuo zungv hnamv taux zungv mv hiuv duqv. Zaangc Diex, bun yie mbuo hiuv duqv liuz, bun yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih, Zaangc Diex. Dongh yie mbuo hiuv duqv yie mbuo zoux nyei zuiz, Zaangc Diex, dongh yie mbuo baac zoux zuiz. Zaangc Diex, tov Ziouv nyei waac nuqv taux naaic, bun yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, weic zuqc yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex, bun yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc ziangh hnangv nor zoux. Ziouv nyei waac mengh nyei njaaux taux yie mbuo, yaac laengz zingh Ziouv nyei waac, mv daaih gorngv Ziouv nyei waac orn yie mbuo nyei hnyouv, nunc yie mbuo nyei hnyouv, mborqv njaaux yie mbuo, kuinx yie mbuo zoux zuqc nyei jauv, orn yie mbuo zoux zuqc nyei jauv, mv baac nuqv taux dongh yie mbuo zoux dorngc nyei sic, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Ging-Sou, Ziouv nyei waac gengh jienv, gengh maaih lamh longc, tengx duqv nyungc-nyungc, Zaangc Diex. Naaiv seix zaangc lungh ndiev jiex nzengc, mv baac yietc diemv Ziouv nyei waac mv jiex. Weic naaiv yie naaiv seix zaangc, Zaangc Diex, jienv jiex nyungc yie mbuo, yie naaiv seix zaangc yie mbuo zoux hiuv duqv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yietc nyungc mbiuv oc, bun mbuo hiuv duqv dingc. Yietc nyungc mbiuv bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv mbuo sienx Yesu mienh aqv, mbuo duqv Ziouv dau mbuo nyei daux gaux nyei waac. Naaiv hnangv nor, dongh mbuo tov nyei ziangh hoc ninh dau mbuo. Naaiv bun cing gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz. Aav dangh yie oix bun mbuo mangc taux Tin-Hungh mv dau haaix nyungc mienh. Yo^han ninh gorngv mbuo hiuv duqv tengx, mbuo tengx ninh tov haaix nyungc, mbuo ziouc duqv wuov nyungc, weic zuqc mbuo ei ninh nyei lingc zoux. Naaiv mbuo mangc taux mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mv daan hnangv oc, ninh gorngv yaac zoux horpc ninh hnyouv. Yie hiuv duqv gorngv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo maaih fu'jueiv oc. Haaix dauh fu'jueiv ei jienv oc Tin-Hungh nyei waac zoux, ei jienv mbuo gorngv nyei waac zoux, ninh mbuo yaac muangx mbuo nyei waac, zoux horpc mbuo nyei hnyouv naaic, ninh mbuo tov nyungc mbuo mv bun oc. Mbuo ganh zungv siev duqv nyanc mv baac mbuo zungv laengz bun ninh mbuo nyei. Mbuo baamh mienh ndongc naaiv orqv, mbuo zungv hnangv nor zoux. Tin-Hungh naaic cing-nzengc dunh yunh nyei, ninh fungc mv zoux gauh camv jiex. Mbuo haih hiuv duqv Ziouv dau mbuo nyei daux gaux waac weic mbuo ei jienv Ziouv nyei lingc zoux. Maaih deix mienh gorngv, yie tov nyei mv baac mv buatc Ziouv dau nyungc. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei fai? Yie ei jienv Ziouv nyei waac tov nyei fai? Liuz yie zoux horpc Ziouv nyei hnyouv nyei fai? Mbuo mv haih mingh baamz zuiz liuz tov Ziouv nyei aqv. Yesu gorngv, ninh gorngv taux ziex norm dorngx sueih zuiz morh linc yiem mbuo hnyouv naaic, ninh mv muangx taux mbuo gorngv nyei waac. Ging-Sou naaiv maaih ziex kang oc, haaix dauh ei jienv Ziouv nyei lingc zoux, wuov dauh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Maaih leiz gorngv haaix dauh ei jienv Ziouv nyei waac zoux naaic benx sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu mienh naaic tov naaic Tin-Hungh muangx ninh mbuo nyei daux gaux nyei waac. Naaiv bun cing gorngv naaic yietc nyungc mbiuv. Kungx zien sienx Yesu mienh oc, haih bungx laangc nyei mingh cing-nzengc Tin-Hungh nyei nza'hmien tov hnangv. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv, mbuo haih bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo se ei ninh nyei eix tov haaix nyungc ninh muangx mbuo. Da'yietv Yo^han Sou 5 zaang 14 yiemc ninh gorngv eix leiz naaic, kungx zien sienx Tin-Hungh mienh haih bungx laangc nyei mingh taux cing-nzengc nyei Tin-Hungh nyei nza'hmien tov. Mv daan Tin-Hungh dau mbuo daux gaux nyei waac naaic, ei ninh ganh nyei za'eix oc, ei Ziouv nyei waac dau oc, weic zuqc mbuo daux gaux ei jienv Ziouv nyei waac. Mv zeiz gorngv ei mbuo, maaih camv nyei mbuo daux gaux naaic gorngv, Ziouv, yie oix meih tengx naaiv yie dongh norm ziangh hoc, ei mbuo nyei za'eix oc. Naaic mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh ninh mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo mangc taux mbuo longc mbuo ganh nyei waac caux Tin-Hungh gorngv waac daux gaux. Maaih mienh gorngv hnangv naaiv daux gaux naaic mbuo ganh gorngv duqv mi'aqv oc. Mbuo haiz taux maaih mienh mbiouh mbiouh daux gaux, maaih mienh yiem buonv-deic maengc daux gaux, maaih deix yiem biauv daux gaux, maaih deix mienh naaiv nyanc hnaangx daux gaux, maaih deix mienh cuotv jauv daux gaux hnangv oc. Mv baac daux gaux naaic maaih deix mienh gorngv daaih gorngv baeqc waac. Haaix dauh haih nyei zeiz nyei oc. Daaih gorngv mbuo mienh nyei waac duqv mi'aqv. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou nor, sai-gorx mbuo ninh hnangv naaiv gorngv, Ziouv aah, tov njaaux yie mbuo daux gaux hnangv Yo^han njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux nor. Lugaa Sou 11 zaang 1 yiemc. Sai-gorx mbuo naaic mv tov Ziouv njaaux ninh mbuo zunh doz. Sai-gorx mbuo mv tov Ziouv njaaux ninh mbuo douc doz, porv Ging-Sou, mv tov Ziouv njaaux ninh mbuo dorh jiu-baang, mv tov Ziouv tengx ninh mbuo, njaaux ninh mbuo zoux diuh nyungc. Mv baac mv tov Ziouv njaaux ninh mbuo gorngv haaix nor benx domh mienh, haaix nor benx, mv gunv haaix nyungc baac mbuo saauv nzengc duqv nyei oc. Mv baac sai-gorx mbuo tov Ziouv njaaux ninh mbuo daux gaux. Mbuo gauh fatv oix zuqc tov Tin-Hungh njaaux mbuo daux gaux, haih daux gaux duqv zuqc. Mv zeiz gorngv oix gorngv hnyouv sueih binc mbuo gorngv nyei. Naaic mv zeiz hnangv nor. Yesu ganh zoux nyungc zeiv ninh daux gaux yiem ninh maengc. Yesu nyei maengc naaic benx daux gaux nyei maengc. Nziouv nyei ninh daux gaux. Yiem Maako Sou 1 zaang 35 yiemc gorngv, da'nyeic ndorm nziouv nyei, lungh maiv gaengh njang, Yesu jiez sin cuotv lengc nyei dorngx mingh daux gaux. Yiem Lugaa Sou 6 zaang 12 yiemc, wuov deix ziangh hoc Yesu faaux mbong aiv mingh daux gaux, yiem wuov ziangh muonz caux Tin-Hungh gorngv waac. Naaiv daux gaux naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv mbuo oix nyanc hnaangx mbuo daux gaux. Hnangv yie gorngv nor, nyanc hnaangx daux gaux maaih ziex dauh ninh mbuo laengz zingh dongh maaih ga'naaiv nyanc, naaic horpc zuqc laengz zingh nyei. Mv baac zoqc nyei mienh daux gaux gorngv ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh ninh mbuo haih nyanc ga'naaiv. Ndaangc mienh bueix njormh nor, lungh muonz zanc ninh mbuo bueix njormh, ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh ninh mbuo haih maaih coux bueix, haih maaih dorngx yiem. Mv baac ninh mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo haih bueix duqv njormh. Naaiv mbuo mangc taux ganh nyungc nyei, buatc taux zien caux Tin-Hungh gorngv waac naaic ganh nyungc nyei oc. Maaih haaix dauh oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv, maaih haaix dauh mv oix Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac? Mv maaih haaix dauh naaic taux naaic. Haaix dauh oix Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac nyei, mbuo oix Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac oix zuqc ei jienv ninh nyei eix. Ninh nyei eix naaic yiem ninh nyei waac Ging-Sou. Mv dungx da'goih hnangv gorngv mbuo gorngv daux gaux maaih deix oc, mbuo zunc Tin-Hungh oc, maaih deix mienh. Tin-Hungh gengh hnyouv ndaauv gorngv mbuo hnangv nor gorngv oc, mbuo zaangc ninh mv baac mbuo zunc ninh. Mbuo hnangv nor hiuv duqv Tin-Hungh za'eix oc, mbuo zaah Ging-Sou liuz hiuv duqv Tin-Hungh za'eix. Maaih deix mienh buangh zuqc kouv naanc oc, mbuo gorngv, O Ziouv aac, zorc ninh longx, zorc ninh longx. Naaic nyei za'eix naaic hnangv nor lorqc. Mv baac Tin-Hungh nyei za'eix ninh gorngv naanc zingh sinx mbuo nyei sienx fim. Mbuo buatc hnangv douz nor, jaa douz jaa hiaangx, jaa sinx sienx fim. Deix baav ninh mbuo buangh zuqc mv deix sic, Tin-Hungh bun ninh mbuo buangh zuqc mv deix sinx ninh mbuo sienx fim, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih zieqv duqv Tin-Hungh, haih mv mangc taux naaiv baamh gen, haih mv hanc taux naaiv baamh gen, haih maaih qangx caux Tin-Hungh jiu tong daux gaux, haih zieqv duqv jaaix nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc. Corc ninh longx nyei oc, ninh mv zieqv duqv naaic. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mv hiuv duqv za'eix, mbuo buangh zuqc mienh, mbuo daaih oix mienh longx mi'aqv, weic zuqc mbuo daux gaux ei mbuo nyei za'eix, mv zeiz ei Ziouv nyei za'eix. Ei Ziouv za'eix naaic, nyungc-nyungc sic cuotv daaih maaih longx nyei sic. Janx nyei waac gorngv nyungc-nyungc sic, Lomaa Sou ninh gorngv nyungc-nyungc sic cuotv daaih naaic longx nyei bun taux ninh mbuo dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Lomaa Sou da'betv zaang. Hnamv Ziouv nyei mienh naaic, mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih mbuo buatc longx nyei, weic zuqc mbuo hiuv duqv longx nyei Zaangc Diex bun cuotv daaih naaic, mv gunv mbuo mangc mv buatc oc, buatc longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv oc, mbuo mv daux gaux tov nor, mbuo daaih mv hiuv duqv Tin-Hungh dau oc. Maaih deix mienh gorngv, Yie daaih mv tov haaix nyungc, naaic mv buatc Tin-Hungh dau haaix nyungc. Meih mv tov, meih daaih mv duqv mi'aqv. Mv baac meih tov nyei, meih mv duqv nor, meih zuqc naaic gaax, meih tov dorngc fai? Meih tov ei ninh za'eix nyei fai? Se gorngv mbuo tov oc, mbuo buatc Tin-Hungh mv dau nor, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, da'yietv, mbuo benx ninh naamh nyouz nyei fai? Da'nyeic, mbuo maaih haaix nyungc nqaeqv jienv dongh mbuo tov nyei fai? Da'faam naaic, mbuo tov naaic ei jienv Tin-Hungh za'eix nyei fai? Ging-Sou naaiv mengh gorngv Ziouv mv dau dauh dauh mienh nyei daux gaux nyei waac. Ih hnoi yie oix dorh Ging-Sou camv gorx ziex yiemc daaih bun mbuo mangc taux Ziouv mv dau haaix nyungc mienh nyei daux gaux waac, bun mbuo haiz liuz mv deix nor, bun mbuo mangc gaax mbuo dongh nyungc mienh fai. Ndaangc mbuo mangc taux Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux waac, yie oix bun mbuo mangc taux Tin-Hungh mv dau nyei daux gaux waac. Tin-Hungh mv dau nyei mienh oc. Liuz nor mbuo mangc Ging-Sou camv nyei, liuz nor mbuo mangc jienv gu'nguaaic duqv mi'aqv, liuz mbuo koi hingv Ging-Sou mv benx haaix nyungc. Tin-Hungh naaic da'yietv oc, Tin-Hungh ei ninh ganh za'eix. Ninh haih ginv zoux nyungc-nyungc ei ninh za'eix doix-diuc ninh fiem-fingx. Tin-Hungh naaic ninh mv zoux yietc nyungc doix-dekc ninh ganh fiem-fingx. Mbuo mv haih mingh baamz zuiz oc, tov Tin-Hungh tengx mbuo mv zeiz nyei, weic zuqc cing-nzengc Tin-Hungh naaic mv haih ceix hnangv nor zoux zuiz sic. Eix leiz hnangv nor, Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv Tin-Hungh mv muangx yaac mv dau laanh laanh mienh daux gaux nyei waac. Ging-Sou mengh nyei gorngv oc, taux zoqc zoqc 15 nyungc mienh, 15 nyungc mienh oc, Tin-Hungh oc, ninh mv dau dongh nyungc mienh. Mv daan gorngv mv dau nyungc mienh, ninh zungv mv mangc taux nyungc mienh. Naaiv hnangv nor, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oc, mv dau taux nyungc mienh, ninh mbuo nyei daux gaux waac yaac mv mangc taux ninh mbuo. Yie doqc siepv nyei Ging-Sou liuz, mbuo mangc Ging-Sou duqv mi'aqv oc. Da'yietv nyungc mienh, Tin-Hungh maiv dau tov dorngc fai tov weic douh ganh duqv longx nyei mienh. Ging-Sou mengh gorngv, yie gorngv liuz bun mbuo mangc liuz, yie doqc yietc yiemc Ging-Sou bun mbuo muangx hnangv nor. Tin-Hungh ninh mv dau tov dorngc nyei mienh fai tov daaih douh ganh duqv longx nyei mienh. Meih mbuo tov liuz yaac maiv duqv, weic zuqc meih mbuo tov dorngc, kungx oix longc dorh mingh zoux henh mbienx hnangv. Yaagorpc Sou da'feix zaang da'faam yiemc. Da'yietv nyungc mienh, Tin-Hungh mv dau nyei mienh naaic, ninh mbuo tov dorngc fai gorngv tov daaih douh ganh duqv longx, dorh daaih mingh longc zoux waaic sic. Da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc oc, Tin-Hungh maiv dau sueih zuiz yiem hnyouv nyei mienh. Sueih zuiz yiem hnyouv naaic maaih leiz gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mv baac mbuo sueih zuiz morh linc mbuo, sueih zuiz zoux, sueih zuiz gunv mbuo nyei maengc oc. Liuz hnangv nor, ninh gorngv, se gorngv yie sueih zuiz yiem yie nyei hnyouv, Ziouv zungv maiv muangx yie. Singx Nzung Sou 66 zaang 18 yiemc. Da'nyeic nyungc mienh, Tin-Hungh mv muangx nyei mienh. Da'faam nyungc oc, Tin-Hungh maiv dau fai gorngv maiv muangx nyungc mienh nyei daux gaux waac naaic, baamz jienv zuiz mingh nyei mienh. Ninh gorngv, mangc maah! Ziouv nyei buoz maiv zeiz nangv, maiv haih njoux meih mbuo. Ninh nyei m'normh maiv zeiz ndung, maiv haih muangx meih mbuo. Mv baac meih mbuo nyei zuiz bun meih mbuo caux meih mbuo nyei Tin-Hungh nqaeqv jienv. Meih mbuo nyei zuiz torngv jienv ninh nyei hmien, bun ninh maiv mangc meih mbuo yaac maiv muangx meih mbuo. I^saa^yaa Sou 59 zaang da'yietv mingh taux da'nyeic. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh maiv muangx baamz zuiz nyei mienh nyei waac. Mv baac haaix dauh taaih Tin-Hungh ei jienv ninh nyei eix zoux, ninh muangx wuov dauh. Yo^han Sou da'juov zaang 31 yiemc. Tin-Hungh maiv dau baamz jienv zuiz mingh nyei mienh. Maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc baamz jienv zuiz naaic, zanc-zanc zoux jienv zuiz mingh. Dongh nyungc mienh Tin-Hungh mv muangx oc. Mbuo hiuv duqv gorngv mv baac se gorngv ei jienv Ziouv nyei eix zoux deix Tin-Hungh muangx. Da'feix nyungc, Tin-Hungh maiv dau zoux sic mangc piex Tin-Hungh nyei mienh. Douc waac mienh Maa^ki, ninh gorngv Maa^laa^ki, ninh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh. Naaiv ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei douc waac mienh hemx taux duqv zoux sai mienh. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Zoux sic ki fai zoux sic mangc piex Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh mv dau nyungc mienh daux gaux waac. Ninh gorngv, dorn taaih ninh nyei die, bou taaih ninh nyei ziouv. Se gorngv yie zoux meih mbuo nyei die, meih mbuo weic haaix diuc maiv taaih yie zoux mbuo tin-dorngh diex nyei? Naaiv Tin-Hungh gorngv oc. Se gorngv yie zoux meih mbuo nyei ziouv, meih mbuo weic haaix diuc maiv gamh nziex yie? O mangc piex yie nyei mbuox nyei sai mienh aah! Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, meih mbuo naaic gaax, yie mbuo hnangv haaix nor mangc piex meih nyei mbuox? Meih mbuo dorh maaih uix nyei nyanc hopv daaih an yie nyei ziec-dorngh. Meih mbuo gorngv, yie mbuo hnangv haaix nor zoux bun meih maaih uix? Se weic zuqc meih mbuo mangc piex Ziouv nyei dieh. Meih mbuo dorh m'zing maengh nyei saeng-kuv daaih zoux ziec nyei ga'naaiv, se maiv zeiz zoux orqv nyei sic fai? Meih mbuo dorh buoz-zaux waaic butv baengc nyei saeng-kuv daaih fongc horc bun yie, se maiv zeiz orqv nyei sic fai? Meih mbuo dorh naaiv deix ga'naaiv mingh bun saeng-ziouv mangc gaax, ninh a'hneiv meih mbuo nyei fai? Oix zipv meih mbuo nyei fai? Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv nyei waac. Maa^laa^ki Sou da'1 zaang da'6 yiemc taux da'8 yiemc. Naaiv nzutv zunv yiem ih jaax hnoi nyei fingx nor, Tin-Hungh mv dau dongh mangc piex Tin-Hungh nyei mienh. Zinh ndaangc naaic ninh dorh saeng-kuv mingh ziec. Saeng-kuv naaic ninh mbuo bun dorh mingh bun laangh ziouv, ninh mbuo zungv mv dorh mingh bun. Dorh mingh bun laangh ziouv, ninh mbuo zungv gorngv naaic nyaiv dorh mingh bun naaic ga'naaiv saeng-kuv m'zing maengh, saeng-kuv waaic, saeng-kuv huv. Ninh mbuo zungv nyaiv dorh mingh bun ninh mbuo laangz mienh. Mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo dorh mingh fongc horc Tin-Hungh. Ih zanc nor mbuo haaix nyungc oc, mbuo dorh mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zorng-zengx, mbuo nyei zinh nyaanh daaih fongc horc Tin-Hungh. Biaa nyungc naaiv mouz laanh mienh haih duqv fongc horc. Mbuo dorh dongh longx jiex mbuo maaih nyei mv deix daaih fongc horc Tin-Hungh fai? Mbuo dorh waaic jiex wuov deix. Dorh waaic jiex daaih fongc horc Tin-Hungh. Ziangh hoc mbuo maaih nyei oc, ziangh hoc camv gorngv dorh mingh zoux ziex nyungc, fongc horc Tin-Hungh zoux jiex yietc norm buoqc zaangc yietc dimv zungv mv maaih. Mbuo nyei ziangh maengc oc, mbuo dorh zoux ziex nyungc mv baac bun Tin-Hungh gengh mv maaih. Mbuo nyei zorng-zengx oc, mbuo nyei zingh ginx oc, mbuo zoux ziex nyungc zingh ginx mv baac zoux Tin-Hungh zingh ginx mv maaih. Zinh nyaanh oc, mbuo dorh mingh zoux ziex nyungc oc, mv baac weic Tin-Hungh gengh mv maaih. Naaiv naaic hnangv nor ninh gorngv zoux sic mangc piex Tin-Hungh. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic dorh saeng-kuv daaih mangc piex Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv, yie mbuo hnangv naaiv mangc piex Tin-Hungh aqv. Hnangv nor lorqc. Yie gengh Tin-Hungh ceix fuqv bun yie camv gorx haic. Mbuo daux gaux gorngv, Tin-Hungh ceix fuqv daaih bun yie camv gorx, nyaanh Tin-Hungh bun daaih siou jienv camv gorx, 1000 ndorn gaux mi'aqv, sienx duqv fongc horc, zengc nduqc biaa ndorn nyaanh mbaih mbaix dorh mingh dapv fongc horc duqv mi'aqv. Liuz saauv nyaanh kungx maaih nyaanh ndorn yiem jiu-baang hnangv oc. Zinh ndaangc maaih dauh mienh ninh gorngv jiu-baang aqv, nyaanh gorngv waac, nyaanh zeiv gorngv waac. Ninh gorngv nyaanh zeiv gorngv waac, yietc ndorn cai ndorn gorngv waac. Ninh mbuo gorngv, aav, mbuo mingh taux ndau. 100 ndorn naaiv gorngv, o, yie daaih mingh taux yiem jienv mienh nyei biauv bingx jienv yie taux nyaanh lamz. Yietc ndorn i ndorn yie daaih bieqc norm jiu-baang cuotv norm jiu-baang, bieqc norm jiu-baang cuotv norm jiu-baang. Ninh mbuo nyaanh hnangv naaiv gorngv. Mbuo dorh dongh mangc piex Tin-Hungh dongh yiem mbuo zoux nyei sic, mv deix biaa nyungc naaiv mbuo mangc taux oc. Daux gaux waac Tin-Hungh mv muangx taux. Da'hmz nyungc oc, Tin-Hungh mv dau maiv muangx taux dongh mv ei Ziouv nyei mienh, mv muangx Ziouv mienh nyei mienh oc. Naaiv ninh gorngv jienv yiem Ye^le^mi Sou gorngv oc, ninh gorngv Ziouv hnangv naaiv nor gorngv taux naaiv deix baeqc fingx, ninh mbuo a'hneiv hnangv naaiv youh jienv mingh, maiv zoux haaix nyungc bun ninh mbuo nyei zaux dingh, weic zuqc Ziouv maiv a'hneiv ninh mbuo. Ih zanc ninh oix jangx ninh mbuo nyei zuiz-nipc yaac dingc ninh mbuo zuiz. Ziouv aengx gorngv mbuox yie, naaiv Tin-Hungh mbuox Ye^le^mi, ninh gorngv, maiv dungx weic naaiv deix baeqc fingx daux gaux tov bun ninh mbuo duqv kuh yiem. Maiv gunv ninh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc, yie maiv muangx ninh mbuo heuc jienv tov nyei qiex. Maiv gunv ninh mbuo fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec nyei laangh ziqc, yie maiv zipv ninh mbuo nyei. Yie oix bun ninh mbuo zuqc nzuqc ndaauv, zuqc ngorc hnaangx, zuqc wuonh baengc mietc ninh mbuo. Mbuo mangc Ye^le^mi Sou 14 zaang da'10 yiemc mingh taux 12 yiemc. Maiv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, Tin-Hungh mv dau ninh mbuo daux gaux waac. Mv gunv ninh mbuo zoux haaix nyungc beih zaangc zoux cuotv dauh, dorh ga'naaiv mingh ziec, dorh ga'naaiv mingh fongc horc, dorh ga'naaiv mingh zoux, mv gunv gorngv ninh mbuo zei jienv oc, mv baac se gorngv ninh mbuo nyei maengc mv muangx Tin-Hungh, Tin-Hungh mv dau ninh mbuo daux gaux nyei waac. Beih zaangc zoux nyei sic naaic, mv jienv bun Tin-Hungh hnangv hnyouv oc zoux nyei sic. Da'hmz nyungc naaic hnangv nor. Da'luoqc nyungc oc, Tin-Hungh mv dau ngaengc maiv muangx Ziouv nyei heuc nyei mienh. Ninh gorngv, weic zuqc yie heuc meih mbuo, meih mbuo yaac maiv kangv muangx. Yie sung buoz yapv, meih mbuo yaac maiv guen maiv sic. Meih mbuo oc nqemh yie kuinx yietc zungv nyei waac. Yie gorngv njaaux, meih mbuo yaac maiv kangv muangx. Wuov zanc meih mbuo oix heuc yie, yie maiv dau. Meih mbuo oix zimh lorz yie, yaac lorz maiv buatc. Cong-Mengh Waac mbuo buatc taux da'1 zaang 23 mingh taux 25, taux 28 yiemc. Tin-Hungh ninh gorngv, Tin-Hungh ninh mv dau ngaengc jienv maiv muangx Ziouv nyei waac, dongh Ziouv lorz mbuo nyei. So haaix zanc mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo oc, mbuo ngaengc jienv mbuo nyei hnyouv, dongh mbuo qiemx zuqc ninh nyei ziangh hoc ninh mv muangx mbuo. Naaiv nor ninh gorngv taux mbuox mbuo hnangv nor. Da'cietv nyungc, Tin-Hungh maiv dau, maiv muangx oc, mv dau, maiv muangx Ziouv nyei lingc caux leiz nyei mienh. Ninh gorngv haaix dauh maiv muangx leiz-latc, liemh ninh daux gaux nyei waac benx Tin-Hungh funx youx haic, gamh nziev haic nyei sic. Naaiv naaic hnangv nor, weic naaiv nzunc nzunc mbuo daux gaux mienh aah, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh mv muangx Ziouv nyei waac mienh, ninh daux gaux nyei waac naaic, Tin-Hungh youx haic. Tin-Hungh youx haic oc, ninh yaac funx benx gamh nziev haic nyei sic. Cong-Mengh Sou 28 zaang da'juov yiemc. Naaiv gengh faix fim nyei oc. Yie buangh zuqc zien dorh haiz mienh daux gaux, gapv zunv daux gaux, haiz mienh mbiouh mv mbiouh nyei mangc taux ninh mbuo maengc. M'dauh mienh yie hiuv duqv naaiv ninh mbuo maengc zungv mv ei yaac Tin-Hungh oc, mv baac haiz daux gaux mbui gorx, daux gaux lauh gorx oc. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv haaix dauh mv muangx Ziouv nyei waac, liemh ninh daux gaux waac zungv benx Tin-Hungh youx nyei waac, mv daan hnangv, benx gamh nziev haic nyei sic. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Yie heuc meih mbuo, ninh mbuo yaac maiv muangx. Ninh mbuo heuc yie, yie yaac maiv muangx. Se^kaa^li^yaa Sou da'cietv zaang 13 yiemc. Tin-Hungh heuc mbuo, mbuox taux ninh nyei waac yiem Ging-Sou mbuo mv muangx. Hnangv nor mbuo gorngv mbuox ninh nyei waac hnangv nor, mbuo mienh sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zunc hnangv. Mbuo mv muangx Ziouv nyei waac mv baac mbuo laaic duqv gorngv mbuo gorngv caux Tin-Hungh nor daaih ninh muangx mbuo nyei nyei. Mbuo laaic duqv hnangv nor, nor mbuo yietv buangh zuqc sic fai hnangv mbuo deic-bung nor, yietv maaih domh sic nor mbuo lorz Tin-Hungh, yietv sic jiex nor mbuo mv lorz, laaic duqv Tin-Hungh muangx nyei. Ging-Sou ninh gorngv m'deix mienh daux gaux waac naaic, mv daan gorngv ninh youx, benx gamh nziev haic nyei waac bun taux mbuo oc. Da'betv nyungc, Tin-Hungh maiv dau zuotv m'normh maiv muangx mienh jomc mienh heuc jienv tov nyei mienh. Naaiv jienv gorngv bun taux mbuo oc. Haaix dauh zuotv jienv m'normh maiv muangx mienh jomc mienh heuc jienv tov nyei qiex, ninh ganh heuc jienv tov nyei ziangh hoc yaac maiv maaih haaix dauh dau. Cong-Mengh Sou 21 zaang 13 yiemc. Mbuo Tin-Hungh dorh mbuo taux naaiv daaih ceix fuqv mbuo camv gorx. Yiem dieh norm dorngx mbuo haiz mienh gengh jomc nyei mienh, ninh mbuo heuc jienv jiex tov. Mv baac mbuo maaih ziex dauh mbuo haiz mienh gorngv mbuox mbuo taux mienh jomc nyei sic, mbuo zungv zuotv jienv norm kuotv. Mv daaih gorngv mv duqv gorngv taux mbuox ninh mbuo nyei sic, mv gorngv taux ninh yie mv cau fiem taux. Ging-Sou gorngv haaix dauh zuotv jienv norm kuotv mv muangx mienh jomc mienh heuc tov nyei qiex, mbuo ganh heuc tov nyei, Tin-Hungh yaac maiv muangx. Da'juov nyungc oc, Tin-Hungh mv dau oc, buoz maaih nziaamv guoqv jienv nyei mienh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mangc naaiv deix Ging-Sou nor mbuo buatc taux cing gorngv E^se^ken Sou da'cietv zaang 23 yiemc, Maako Sou da'cietv zaang 21 yiemc, Lomaa Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc, Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 19 yiemc. Ninh gorngv, meih mbuo sung jienv buoz daux gaux nyei ziangh hoc, yie oix buang jienv yie nyei m'zing maiv mangc meih mbuo. Maiv gunv meih mbuo daux gaux camv, yie maiv muangx. Meih mbuo nyei buoz maaih daix mienh nyei nziaamv guoqv buangv nzengc. I^saa^yaa Sou da'yietv zaang 15 yiemc. Meih mbuo nyei buoz maaih zuiz nqaeqv jienv, maaih nziaamv guoqv jienv, yie maiv muangx. Naaiv Tin-Hungh gorngv nyei waac oc. Yiem wuov gitv lungh ndiev ninh mbuo gengh daix mienh. Yiem mbuo deic-bung mbuo buatc oc, mbuo deic-bung mienh daix fu'jueiv camv gorx mv fungc aqv. Mbuo hnangv naaiv gorngv heuc tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo deic-bung. Cuotv liuz mbuo gorngv tov Ziouv guangc mbuo nyei zuiz. Da'ziepc nyungc oc, Tin-Hungh mv dau mv muangx zaangc zienh nyei mienh. Tin-Hungh mbuox Ye^le^mi, ninh gorngv mbuox taux Ye^le^mi, mbuox taux I^saa^laa^en Mienh, mbuo zaangc zienh nyei mienh aeqv, mbuo daux gaux Tin-Hungh mv muangx. Mv zeiz hnangv mbuo mingh ndau domh zuangx mienh nor, ninh mbuo zaangc zienh mienh mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo tov mbuo Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nor, Tin-Hungh mv muangx nyungc mienh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, weic naaiv Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, mangc maah! Yie oix bun ninh mbuo zuqc orqv sic, ninh mbuo maiv haih biaux maiv ndutv. Maiv gunv ninh mbuo heuc yie, yie maiv muangx ninh mbuo. Yu^ndaa nyei zingh nyei mienh caux yiem Ye^lu^saa^lem nyei baeqc fingx ziouc mingh heuc dongh ninh mbuo buov hung wuov deix zienh. Mv baac zuqc kouv nyei ziangh hoc naaiv deix zienh njoux maiv duqv ninh mbuo. Yu^ndaa Mienh aah! Meih mbuo nyei zienh caux meih mbuo nyei zingh fih mbuoqc nyei. Meih mbuo weic gamh nziev nyei Mbaa^an zienh liepc meih mbuo hung dieh ndongc Ye^lu^saa^lem Zingh nyei jaai-horngc camv. Maiv dungx weic naaiv deix baeqc fingx daux gaux. Naaiv Tin-Hungh mbuox Ye^le^mi oc, mv dungx weic naaiv deix zaangc zienh nyei mienh daux gaux weic zuqc haaix nyungc oc, ninh mbuo hnangv nor, maiv dungx weic ninh mbuo daux gaux, maiv dungx weic bun ninh mbuo heuc jienv tov weic zuqc haaix nyungc oc, weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc heuc yie, yie maiv muangx ninh mbuo. Naaiv Tin-Hungh nyei mienh oc. Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo mv zaangc Ziouv, mingh zaangc zienh. Ninh gorngv buangh zuqc kouv naanc, naaiv nor bun ih jaax hnoi mbuo mangc sienx Yesu mienh biaux cuotv mingh zaangc zienh. Buangh zuqc kouv nyei, mv zuqc gorngv mingh tengx ninh mbuo tov, tov nyei daux gaux oc. Mbuo caux ninh mbuo maaih buonc caux jienv zoux zuiz. Naaiv naaic fangx naaic mbuo mangc taux Ye^le^mi Sou 11 zaang 11 yiemc mingh taux 14 yiemc. Mbuo mienh nor mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv mbuo buatc taux cing nyei, mbuo mangc taux naaiv Ging-Sou naaiv gengh mengh gorx, mbuo zuqc doqc naaiv deix Ging-Sou daux gaux jauv. 11 nyungc oc, Tin-Hungh mv dau, Tin-Hungh mv dau maiv maaih sienx fim nyei mienh. Mv baac tov nyei mienh oix zuqc longc sienx fim daux gaux, maiv dungx hungh huotv. Weic zuqc haaix dauh hungh huotv se hnangv nziaaux buonc koiv jiex laangc mietc mingh mietc daaih nor, wuov dauh maiv zuqc hnamv daaih Ziouv oix bun haaix nyungc ninh, weic zuqc wuov nyungc mienh maaih i diuc hnyouv, zuov haaix, zoux haaix nyungc yaac maiv dingc. Yaagorpc Sou da'1 zaang da'6 yiemc taux da'7 yiemc. Nyungc mienh naaiv mv dungx hnamv taux gorngv ninh daux gaux mv maaih sienx fim, goiv gorngv nzuih cuotv hnangv, zungv sienx gorngv Ziouv haih zoux. Maaih deix mienh ninh mbuo tov Ziouv, mv baac ninh mbuo ganh zungv sienx Ziouv. Ninh mv sienx gorngv Ziouv haih zoux. Mv maaih sienx fim oc, mv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh mv dau dongh mv maaih sienx fim nyei mienh. 12 nyungc oc, Tin-Hungh mv dau beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh, fai gorngv ziangh mv doix-dangc, ziangh mv doix-dangc oc, fai gorngv mv doix-diuc dongh Ging-Sou nyei mienh. Oix zuqc faix fim Faa^laa^si Mienh nyei bingv. Eix leiz oc, mbuo buatc taux eix leiz se ninh mbuo beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Yiem Lugaa Sou 12 zaang da'1 oc, naaiv deix mienh longc nzuih taaih yie, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih go haic yie. Matv^tai Sou 15 zaang da'8 yiemc. Mv nyungc mienh nor, ninh mbuo beih zaqc hnyouv njuotv, ninh mbuo gorngv waac, ninh mbuo gorngv ziex nyungc hnangv jangx ninh mbuo sienx Tin-Hungh nor. Mv baac ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc naaic benx beih zaqc hnyouv njuotv. Ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc naaic mv doix-diuc dongh ninh mbuo gorngv buangh zuqc meih nyei. Maaih camv gorngv ih jaax hnoi yie mbuo sienx Yesu lorqc, yie mbuo daaih sienx Yesu lorqc, yie mbuo daaih bouh mbuo Ging-Sou nyei lorqc. Mbuo ziangh mbuo nyei maengc doix-diuc dongh mbuo sienx buonv Ging-Sou nyei fai? Mbuo ziangh mbuo maengc doix-diuc Ging-Sou hnangv nor nor mbuo buatc cing oc. Naaiv naaic yietc nyungc jienv Tin-Hungh ninh mv dau beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh oc. Liuz 13 nyungc, Tin-Hungh maiv dau yiem hnyouv ceng-hlo nyei mienh. Ninh gorngv weic naaiv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ngaengc jienv ceng-hlo nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Yaagorpc Sou da'4 zaang da'6 yiemc. Naaiv mbuo buatc taux naaiv gec nqaengc gorngv mv zuqc gorngv taux haaix nyungc aqv. 14 nyungc oc, Tin-Hungh mv dau taaih ganh zoux hlo nyei mienh, mv hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv yie bun mangc mangc taux nqaengc nyei oc. Faa^laa^si Mienh souv jienv wuov daux gaux gorngv, Tin-Hungh aah! Yie laengz zingh haic meih, weic zuqc yie maiv hnangv ga'nyiec nyei mienh. Yie maiv mauv ga'naaiv, yaac maiv zoux hnyouv pien, yaac maiv hienx auv. Maaih deix mienh zoux naaiv deix jauv, mv baac yie maiv zeiz ninh mbuo, yie mv zeiz ninh mbuo. Yie yaac laengz zingh haic meih. Yie maiv hnangv naaiv dauh souv jienv siou nzou zinh nyei mienh. Yiem norm leiz-baaix nyei, yietc norm leiz-baaix yie zei maiv nyanc i ziex nzunc. Yie duqv haaix nyungc ziepc gouv nyei yietc gouv yie bun meih. Mv baac siou nzou zinh wuov dauh souv jienv wuov maengx go deix nyei. Ninh gorngv, ninh liemh maiv cau ninh hmien mangc gu'nguaaic. Ninh za'gengh haiz hnyouv nzauh haic, ziouc sung jienv ninh buoz, nzuei jienv ninh la'kuotv gorngv, Tin-Hungh aah! Yie se baamz zuiz haic nyei mienh. Tov korv-lienh yie maah! Yesu aengx gorngv, Yie mbuox meih mbuo, siou nzou zinh nyei mienh nzuonx nyei ziangh hoc ninh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv baac wuov dauh Faa^laa^si Mienh maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh taaih ganh zoux hlo, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux faix. Haaix dauh nyiemc ganh zoux faix, Tin-Hungh oix bun wuov dauh zoux hlo. Lugaa Sou 18 zaang 11 yiemc mingh taux 14 yiemc. Tin-Hungh ninh mv dau taaih ganh zoux hlo mienh hnangv dauh Faa^laa^si nor. Ninh saauv nzengc ninh zoux nyei, ninh ganh zoux nyei. O Ziouv aah, yie zoux nyei lorqc, ziepc gouv yietc gouv fongc horc. Yie hnangv nor mingh zoux leiz-baaix nyei lorqc, Ziouv aah, yie hnangv nor zoux nyei. Mv baac ninh mv zieqv duqv ninh nyei maengc naaic ninh qiemx zuqc Tin-Hungh, mv zieqv duqv ninh zoux zuiz-mienh, ninh zoux nyei beih zaangc nyei sic hnangv. Duqv hnyouv goiv yienc nyei mienh naaic, beih zaangc oix zuqc zoux daaih horpc nyei. Mv baac zorqv mv duqv hnyouv goiv yienc nor, beih zaangc zoux daaih horpc mv baac mv horpc Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv nyei mbuo mangc taux nqa'haav laai wuov nyungc oc, Tin-Hungh mv dau zoux doqc Ziouv nyei naamh nyouz nyei mienh. Meih yaac bun yie nyei win-wangv huin nqaang biaux. Yie duqv mietc nzengc nzorng yie wuov deix. Ninh mbuo heuc jienv tov tengx, mv baac maiv maaih mienh njoux ninh mbuo. Ninh mbuo heuc Ziouv, mv baac ninh maiv dau ninh mbuo. Singx Nzung Sou 18 zaang 40 mingh taux 41. Douc waac mienh Mikaa ninh gorngv jienv fih hnangv nyei oc. Meih mbuo zoux doqc Ziouv nyei mienh aac, mbuo daux gaux, Ziouv maiv haiz meih mbuo. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc korv-lienh I^saa^laa^en Mienh. Se gorngv haaix norm deic-bung ih zanc mbuo buatc zoux doqc I^saa^laa^en Mienh, mbuo buatc lorqc, ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc. Haaix norm deic-bung mbuo buatc a'hneiv I^saa^laa^en Mienh, mbuo buatc Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Tin-Hungh naaic mv dau maiv sienx Tin-Hungh mienh nyei waac. Naaiv mbuo buatc taux mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, nduqc nyungc Tin-Hungh dau naaic, dongh mbuo nyiemc zuiz ziangh hoc. Mbuo nyiemc zuiz, mbuo tov Tin-Hungh oc, mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh zipv mbuo benx ninh naamh nyouz, nduqc nyungc naaic hnangv nor hnangv. Zorqv mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh naaic, nduqc nyungc Tin-Hungh dau dongh naaic hnangv. Naaiv mbuo buatc taux goiv hnyouv sienx Yesu wuov zanc, Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac, bun mbuo duqv caux ninh juangc maengc ziangh, duqv Singx Lingh hnyouv. Cuotv liuz naaic mbuo buatc taux mv deix 15 nyungc naaiv bun cing oc. Mv daaih gorngv ndaam mengh sienx Tin-Hungh mv baac zorqv mbuo zoux dongh mv deix 15 nyungc naaic, Tin-Hungh maiv muangx mbuo nyei daux gaux waac, yaac maiv dau mbuo daux gaux waac. Ging-Sou mengh nyei, zorqv mbuo nzuonx mingh mbuo mangc muonc deix duqv nyei. Mv baac yie longc ziangh hoc gauh camv deix gorngv taux ih hnoi mbuo hoqc nyei Tin-Hungh dau nyei daux gaux waac. Tin-Hungh dau mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei daux gaux waac. Duqv Tin-Hungh dau daux gaux nyei waac nyei mienh naaic, da'yietv oc, maaih zien jiu tong caux Tin-Hungh nyei mienh. Maaih zien jiu tong caux Tin-Hungh nyei mienh oc, hnangv mbuo hoqc taux benx mbiuv aqv. Mv deix 10 nyungc mbiuv naaic bun cing gorngv bun mbuo mangc taux caux Tin-Hungh jiu tong nyei mienh. Mbuo duqv caux Tin-Hungh, haih duqv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac nyei mienh naaic, maaih zien jiu tong. Jiu tong naaic Janx nyei waac gorngv relationship oc. Mbuo maaih relationship caux Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo se duqv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv ninh benx mbuo Ziouv, mbuo zoux ninh naamh nyouz. Duqv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac naaic benx simv nqoi zuiz nyei mienh, mv baamz jienv zuiz nyei mienh, liuz mbuo leih nqoi zuiz nyei mienh, mbuo daaih zoux horpc nyei mienh. Duqv Ziouv dau mbuo daux gaux waac naaic weic zuqc mbuo muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Duqv Ziouv dau mbuo daux gaux waac naaic weic zuqc mbuo zuov jienv Ziouv nzuonx nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo ziangh oc, Tin-Hungh cing-nzengc, mbuo ziangh cing-nzengc nyei maengc. Mbuo duqv Ziouv dau mbuo daux gaux waac naaic hnamv sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux mv daan hnangv, wuov zuqc hnoi ih hnoi mbuo hoqc nyei naaic, duqv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux nyei waac, weic zuqc mbuo benx, hnangv Ging-Sou gorngv nor, naaiv se benx zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv. Zien sienx Yesu nyei mbiuv, duqv Ziouv dau mbuo daux gaux waac, maaih eix leiz gorngv mbuo maaih jiu tong caux ninh. Duqv Tin-Hungh dau daux gaux waac naaic, mv zeiz gorngv yiem mbuo daux gaux nyei mienh. Mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic oc. Mv zeiz gorngv dauh mienh haih gorngv gu'nguaaic liuz Tin-Hungh daaih dau ninh, mv zeiz. Mv baac yiem daux gaux tov wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo duqv Tin-Hungh dau naaic, mv zeiz gorngv yiem tov nyei mienh, mv baac yiem tov wuov dauh Ziouv. Weic naaiv mbuo buatc zaangc zienh nyei mienh mbuo yaac daux gaux nyei. Yietv maaih deix sic naaic, haaix nyungc mienh yaac daux gaux, haaix nyungc mienh yaac tov nyei. Mv baac mbuo duqv dau naaic, nduqc nyungc haih dau duqv, haih dongh mbuo tov nyei naaic, zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo, weic naaiv daux gaux nyei qaqv naaic, mv zeiz yiem daux gaux nyei mienh, mv zeiz yiem daux gaux nyei waac. Daux gaux qaqv naaic mv zeiz yiem daux gaux mienh, mv zeiz daux gaux nyei waac, mv zeiz yiem mbuo haih gorngv duqv zuqc, huin duqv dorngx zuqc, mbuo piqv mbuo nyei buoz fai mbuo ndoqv jienv m'nqorngv fai mbuo nzamc duqv zuqc, mv zeiz. Daux gaux nyei qaqv naaic, yiem mbuo daux gaux tov dauh Ziouv daaih. Mv zeiz gorngv mbuo hnangv yie gorngv nor, maaih deix mienh mbuo laaic duqv puoqv jienv, maan jienv, deqv jienv mienh nyei mbuox gorngv nor daaih hnangv nor. Daux gaux nyei qaqv naaic, yiem maaih qaqv maaih lingc wuov dauh Ziouv. Naaiv bun mbuo mangc jienv oc, weic daux gaux nyei mienh caux daux gaux maaih qaqv wuov dauh, maaih jiu tong. Liuz dongh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv oc, zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv caux mbuo jiu tong. Maiv gunv Tin-Hungh ginv dau fai mv dau naaic, mbuo buatc taux nzunc baav naaic, dau mv zeiz yiem mbuo nyei ziangh hoc, yiem Tin-Hungh ziangh hoc. Hnangv nor mbuo daux gaux deix baav ziex hnyangx nyei. Mv baac zorqv mbuo daux gaux ei Ziouv nyei eix naaic, mbuo mv gorngv Tin-Hungh gemh Tin-Hungh mv dau. Nzunc baav Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo, yie mv dau dongh meih nyei mun nyei dorngx. Mv gunv gorngv hnangv Baulo daux gaux buo nzunc oc, Ziouv gorngv mbuox ninh, yie maaih en gaux bun meih, bun meih haih diev duqv dongh meih buangh zuqc nyei kouv naanc, weic zuqc ninh duqv buatc tin-dorngh, weic zuqc nzauh jienv ninh haih ceng-hlo, weic zuqc mienh mv buatc tin-dorngh corc haih ceng-hlo. Ninh buatc tin-dorngh liuz, da'faam nzangh tin-dorngh liuz ninh haih ceng-hlo. Tin-Hungh bun ninh maaih ceix baqv jienv ninh, bun ninh mv ceng-hlo, bun ninh hanc taux dongh ninh oix mingh nyei dorngx se yietc liuz yiem nyei dorngx. Naaiv naaic fangx naaic bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nyei. Mv gunv Tin-Hungh ginv dau dongh mbuo tov nyei fai mv dau oc, se dau nyei. Ninh mv dau yaac benx dau. Yie gorngv, yie mv dau dongh meih tov nyei. Naaiv bun mbuo mangc taux Tin-Hungh mv dau mbuo tov nyei se benx dau nyei, weic zuqc hnangv Ziouv ei jienv ninh ganh za'eix dau. Baulo ninh daux gaux liuz oc, Tin-Hungh mv dau dongh zorc ninh baengc, zorqv ninh baengc liuz, mv baac Tin-Hungh bun en ninh haih diev duqv ninh buangh zuqc nyei sic, bun ninh hnamv duqv taux gorngv, yie qiex dangx duqv caux Tin-Hungh yiem aqv. Yie daic gauh longx deix, mv baac corc yie ziangh jienv haih zoux duqv haaix nyungc nor, yie oix ziangh jienv weic meih mbuo, bun ninh maaih nyungc maengc, maaih nyungc juoqc setv oc yiem ninh nyei maengc. Duqv Tin-Hungh dau nyei mienh se benx kuv mienh. Ging-Sou ninh gorngv kuv mienh fai gorngv maaih jiu tong caux Ziouv oc. Mbuo mienh waac gorngv kuv mienh hnangv, mv baac kuv mienh haaix nyungc mienh oc? Kuv mienh nyei mienh duqv Tin-Hungh fioux nzengc nyei mienh, duqv caux Tin-Hungh maaih jiu tong nyei mienh, duqv mv baamz zuiz nyei mienh, duqv duqv mbuo buatc ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh, ei Tin-Hungh nyei mienh, Mv nyungc mienh naaiv daux gaux naaic, Ging-Sou ninh gorngv, Yaagorpc Sou 5 zaang 16 yiemc ninh gorngv, zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh daux gaux naaic, ninh mbuo daux gaux naaic maaih lingc maaih qaqv nor, mbuo mienh waac gorngv kuv mienh naaic. Mbuo mienh Ging-Sou nor gorngv kuv mienh oc. Mv baac kuv mienh naaic haih benx kuv mienh naaic, Tin-Hungh nyei nziaamv nzaaux mbuo, Singx Lingh zoux gong tong taux mbuo haih benx haih kuv hnangv. Mbuo ganh naaic mv haih benx kuv. Daux gaux nzunc baav naaic mbuo buatc taux daux gaux naaic deix baav mv yienc sic oc. Mbuo buangh zuqc nyei sic deix baav mbuo daux gaux naaic mv yienc mbuo nyei sic. Mv baac mbuo daux gaux naaic maaih qaqv yienc mbuo nyei ganh nyei maengc, yienc mbuo ganh buatc taux mbuo nyei sic. Duqv jiex nyei fai oc? Yie naaic gaax mbuo oc, daux gaux liuz mbuo haiz hnyouv sung deix wuov. Nzunc baav naaic mbuo yietv buangh zuqc sic liuz mbuo haiz hnamv tong taux haaix jangx kouv gorn nor. Mv baac mbuo yietv daux gaux liuz, mbuo nyei sic daaih mv yienc lorqc. Mv baac mbuo haiz mbuo nyei hnyouv sung nzengc. Deix baav naaic mbuo sic mv goiv yienc, mv baac mbuo haiz hnyouv longx nzengc weic zuqc hnyouv mbuo daux gaux, daux gaux nyei qaqv naaic buangv nzengc Ging-Sou. Mbuo buatc oc, Tin-Hungh oix dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz, mv baac Mose tengx tov, liuz Tin-Hungh mv dingc ninh mbuo zuiz. Tin-Hungh oix dingc I^saa^laa^en zuiz, Apc^laa^ham tengx tov oc, mv dingc ninh mbuo zuiz. Ninh zuqc gorngv, se gorngv maaih Tin-Hungh oix dingc norm dorngx oc, ziex kang ziex kang nyei mbuo buatc mv duih mbiungc oc. Mv dauh mienh heuc E^li^yaa tengx tov, ninh duih mbiungc. Mbuo buatc taux daux gaux qaqv naaic gengh camv gorx buangv nzengc Ging-Sou mbuo hnamv zaaic. Mv baac Tin-Hungh naaic ninh nyei qaqv naaic yiem fatv gorx oc, yiem mbuo tov. Mv baac maaih camv yiem mbuo zungv tov oc. Mbuo haih duqv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac naaic weic zuqc mbuo tov. Tov ei jienv ninh za'eix. Ninh nyei za'eix naaic yiem ninh Ging-Sou. Tov nyei mienh duqv Tin-Hungh dau. Mv tov nyei mienh naaic mv duqv ninh dau oc. Mbuo tov ziouc duqv. Mv tov mienh naaic mv duqv oc. Hnangv nor mbuo tov nyei, mbuo tov ei ninh za'eix, ei jienv ninh Ging-Sou. Ging-Sou heuc mbuo daux gaux naaic mv dungx paan mingh puoqv nzuonx nyei gorngv oc. Gorngv deix waac dongh deix waac gorngv mingh gorngv daaih nzamc mingh nzamc daaih, yiem laaic duqv gorngv mbuo gorngv camv gorngv Tin-Hungh youx daaih se dau mbuo mv zeiz oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv tov Tin-Hungh zuqc hiuv duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo tov bun cing gorngv mbuo bangc kaux ninh. Yie sienx gorngv mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo fu'jueiv mingh doqc sou oc. Meih mbuo fu'jueiv maaih fu'jueiv doqc sou fai maaih fun mingh doqc sou naaic, mbuo mv zuqc gorngv mbuo fun mbuo fu'jueiv tov mbuo, mbuo hiuv duqv nyei. Ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc naaic, ninh mbuo yiem mbuo biauv mbuo mangc jienv ninh mbuo oc, ninh mbuo heh huv nyei, mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo ndongc haaix maaiz heh bun ninh mbuo, mv baac ninh mbuo gorngv, Daeh, yie longc mv longc mv laengc heh, mbuo daaih maaiz laengc heh bun aqv, weic zuqc ninh mbuo tov. Ninh mbuo mv tov nor, mbuo maaiz daaih deix baav dongh mv zeiz ninh mbuo oix nyei. Mbuo zoux domh mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Naaic hnangv nor nyei, Yaagorpc Sou 4 zaang 2 mingh taux 3 gorngv, Meih mbuo oix longc nyei, meih mbuo maiv maaih, weic zuqc meih mbuo maiv tov Tin-Hungh. Meih mbuo tov liuz mbuo mv duqv, weic zuqc mbuo tov dorngc, kungx oix longc daaih dorh mingh zoux henh mbienx hnangv. Tin-Hungh maiv zeiz dau mbuo nyei daux gaux waac weic mbuo gorngv nyei oc, fai mbuo gueic jienv nyei, fai mbuo nzamc nyei fai oc. Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei eix tov. Ei jienv Tin-Hungh nyei eix tov haaix nyungc ninh muangx mbuo. Se gorngv mbuo dengv ninh mbuox, mbuo ei jienv ninh mbuox, dengv ninh mbuox tov haaix nyungc ninh. Hnangv nor nor mbuo mv tov dorngc oc. Mbuo tov ei jienv Ging-Sou. Hnangv nor mbuo buatc yaac yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih haaix dauh tov daaih weic zanc-zanc tengx mbuo ganh nyei fai? Mbuo lorz duqv zoqc gorx, Baulo wuonx jienv loh. Mv baac ninh tengx norm jiu-baang tov gorx, norm-norm buonv-buonv sou, mv gunv gorngv Fi^lipv^poi jiu-baang, Ko^lin^to jiu-baang, E^fe^so jiu-baang, Gaa^laa^tie jiu-baang oc, yie haaix zanc daux gaux yie jangx taux meih mbuo, tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh haih gan longx Tin-Hungh. Tov bun mbuo haih samx duqv cuotv zien nyei jauv. Tov bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh. Tov bun mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv maaih jiex gorngv tov bun mbuo zorc mbuo ga'naaiv longx, bun mbuo mv zuqc buangh zuqc sic, bun mienh mv hoic mbuo, bun mbuo duqv ziex nyungc duqv ziex nyungc, duqv naaiv duqv wuov, duqv njien-youh orn-lorqc. Mv maaih oc. Yiem naaiv baamh gen mbuo hiuv duqv mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei, mv baac bun mbuo haih diev duqv, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo nyei Ziouv zungv zuqc diev kouv. Mbuo zoux ninh nyei bou naaic mbuo fungc mv diev. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh njoux mbuo daaih mv daan gorngv bun mbuo duqv njoux hnangv, mv baac bun mbuo maaih buonc weic Tin-Hungh diev kouv. Naaiv benx yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic mbuo ei jienv Ziouv tov, weic mbuo dengv ninh nyei mbuox tov, mbuo mv zic duqv duqv. Naaiv dengv Ziouv nyei mbuox tov naaic bun cing gorngv mbuo mv zic duqv duqv. Yie mv zic duqv duqv lorqc, Ziouv aac, mv baac weic meih horpc duqv hnangv. Naaiv hnangv nor mbuo tengx mienh gaav nyaanh nor hnangv nor. Yie tengx mienh gaav nyaanh maah, yie jangx zuqc zinh ndaangc oc, mbuo lunx nyei mienh gaav nyaanh naaic, zoqc gorngv mienh zungv maiv doic bun mbuo. Yie jangx zuqc yie gaav nzunc nyaanh zoqc gorngv mienh zungv maiv doic bun, mv baac yie gorngv, yie mv haih jauv, nyei die mbuo jauv duqv mi'aqv. Hnangv nor nor, maaih nyei die mbuo mbuox nor, mienh bun deix nyei, weic zuqc lov nor deix mv haih jauv, mv benx hnyouv, mv baac ninh die mbuo, yie nzuonx mingh lorz ninh die mbuo. Dengv Yesu mbuox naaic hnangv nor nyei, yie mv zic duqv duqv, Ziouv aac, yie mv puix duqv duqv oc, mv baac weic meih, weic meih se Tin-Hungh, weic meih zoux nyei gong, weic meih hnamv haic yie mbuo, weic meih cau fiem taux yie mbuo, weic zuqc yie mbuo tov daaih ei jienv meih nyei za'eix. Tov meih muangx yie mbuo, weic zuqc yie mbuo muangx meih nyei waac, yie mbuo caux meih maaih jiu tong, yie mbuo simv nqoi zuiz, yie mbuo ei meih waac. Tov meih muangx yie mbuo nyei waac, bun yie mbuo duqv daaih weic bun meih mbuo duqv njang-laangc. Naaiv Tin-Hungh dau hnangv nor, duqv Tin-Hungh dau daux gaux nyei mienh naaic maaih sienx fim nyei mienh. Yaagorpc Sou 1 zaang gorngv, mv baac tov nyei mienh oix zuqc longc sienx fim, maiv dungx hungh huotv. Naaiv mbuo buatc maaih deix mienh ninh mbuo tov ninh mbuo zungv mv sienx ninh mbuo tov. Ninh mbuo daux gaux ninh mbuo zungv mv sienx ninh mbuo gorngv nyei. Ninh mbuo gorngv heuc Tin-Hungh zoux ninh mbuo Zaangc Diex, ninh mbuo zungv mv maaih jiu tong caux ninh mbuo Zaangc Diex. Ninh mbuo zungv mv buatc Yesu hnangv ninh mbuo Die, cing-nzengc nyei Die. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv zien sienx Ging-Sou nyei mienh, yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc lorqc, haaix dauh baac buangh zuqc Yesu nyei mienh, buangh zuqc Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo mbapv njiec ndau hnangv ninh mbuo daic mi'aqv nor. Mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac, mv gunv douc waac mienh haaix dauh baac buangh Tin-Hungh orqc. Mbuo jangx duqv yietc fingx mienh, I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh njiec daaih yiem wuov mbong gu'nguaaic, ninh mbuo gorngv, yie mbuo gamh nziex gorngv maiv doic, yie mbuo saax nzengc, yie mbuo ganh cing-nzengc mv baac maiv doic faaux. Tov Mose ganh faaux mingh div yie mbuo. Mbuo buatc taux, mv gunv gorngv haaix dauh douc waac mienh, yiem loz-ngaengc waac, yiem siang-ngaengc waac, buatc Yesu naaic ninh mbuo mbapv njiec daaih hnangv ninh mbuo daic mi'aqv nor. Ninh mbuo taaih Tin-Hungh, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Mv hnangv ih jaax hnoi mbuo nor, mbuo mv gamh nziex yaac Tin-Hungh. Mbuo caux ninh gorngv waac nor, mbuo mv gamh nziex yaac, mbuo hnangv zunc nor. Liuz mbuo sienx mbuo yaac mv gamh nziex yaac Tin-Hungh, mbuo ziangh mbuo nyei maengc. Mbuo zaangc zienh mbuo zungv gamh nziex deix zienh nyei, mv baac zaangc dongh haih bun mbuo nyei lingh wuonh ndortv deic nyuoqc mbuo zungv mv gamh nziex. Ninh gorngv oix zuqc maaih sienx fim oc. Ninh gorngv taux weic zuqc haaix dauh hungh hungh huotv, mbuo zungv sienx mbuo gorngv nyei naaic nor, Tin-Hungh fu haaix dauh mbuo oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei sienx fim faix gorx lomh la'jaaix nyim. Yie mv zuangx jiex la'jaaix, yie mv hiuv duqv la'jaaix nyim ndongc haaix faix. La'jaaix nyim zungv heuc mbong tuix, mbong zungv tuix nor oc. Maaih leiz gorngv mbuo zungv maiv yaac sienx fim aac. Mv baac zien maaih sienx fim nor mbuo mv zuqc mingh heuc mbong tuix oc. Maaih sienx fim nor mbuo caux Ziouv jiu tong, mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Maaih sienx fim naaic mbuo nyei maengc naaic caux Tin-Hungh jiu tong. Mv zeiz gorngv heuc mbong mv maaih lamh longc nyei tuix, mv zeiz. Mv baac gorngv taux waac-fangx bun mbuo mangc taux mbuo naaic gengh maaih sienx fim faix gormx fungc aqv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Mbuo mv sienx oc, mbuo buangh zuqc mv dien sic, mbuo nyaiv nyiuv nyei, hnangv dongh mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv mienh nzuonx seix nor, mbuo mangc diuh haaix dauh gengh maaih sienx fim mienh nzuonx seix, mv maaih sienx fim, haaix dauh zien sienx Tin-Hungh mienh, mv zien sienx Tin-Hungh, ndaam sienx mengh sienx Tin-Hungh mienh caux zien sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo daic mbuo buatc nor, mbuo mangc ninh mbuo hmuangv doic, mbuo buatc ninh mbuo zoux sic mbuo hiuv duqv aqv. Mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh, o, yietc liuz ndortv deic nyuoqc kouv gorx bungx sin bungx qiex nyiemv aqv. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, o, ninh mingh tin-dorngh, yie mbuo gengh a'hneiv gorngv ninh duqv mingh tin-dorngh. Yiem naaiv baamh gen kouv haic, mv lauh yie mbuo duqv caux mienh nyei, yie mbuo a'hneiv gorngv ninh duqv mingh. Yie mbuo a'hneiv ninh duqv mingh tin-dorngh nyei hnoi ih hnoi. Mv zeiz gorngv benx nzauh nyei sic, benx orn-lorqc. Yie mbuo nzauh weic zuqc yie mbuo jangx taux dauh mienh nyei, mv baac yie mbuo mv hnangv mienh nor, maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx, yie mbuo maiv lamh hnamv haic. Zien sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor oc. Mv baac zungv hnangv buonc mienh zien sienx Tin-Hungh mienh zoux sic dangh hiuv duqv Tin-Hungh mienh oc. O, yietc liuz mienh hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Duqv Tin-Hungh dau daux gaux waac nyei mienh, weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mv zeiz weic mbuo. Mbuo mv zeiz daux gaux daaih weic bun mbuo duqv longx hnangv. Mv baac duqv longx weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Duqv Tin-Hungh dau daux gaux waac nyei mienh naaic weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Yie mbuo nyei Tin-Hungh Diex, Ging-Sou naaiv gorngv, yie mbuo nyei Tin-Hungh Diex fai tin-dorngh Diex, tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Naaiv daux gaux nyei waac oc. Tov bun mienh taaih meih cing-nzengc mbuox. Tov bun yiem naaiv baamh gen nyei nyungc-nyungc ei jienv meih nyei eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei jienv meih eix cuotv daaih nor. Matv^tai Sou 6 zaang 10 yiemc oc, 9 yiemc taux 10 yiemc, Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo daux gaux. Sai-gorx gorngv, Ziouv aac, njaaux yie mbuo daux gaux. Yesu ziouc njaaux ninh daux gaux. Daux gaux naaic meih daux gaux oc, jiez gorn oix zuqc ceng taaih Tin-Hungh nyei cing-nzengc mbuox. Daux gaux nyei mienh naaic, daux gaux naaic se tov Tin-Hungh longc mbuo ei ninh za'eix. Mv zeiz gorngv tov Tin-Hungh ei mbuo nyei za'eix cuotv daaih. Naaiv ganh nyungc gorngv sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo daux gaux naaic mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo haih ei Ziouv nyei za'eix. Mv baac nduov ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh naaic nduov tov Tin-Hungh ei mbuo nyei za'eix zoux. Naaiv ganh nyungc gorngv tov Tin-Hungh oc, yiem naaiv baamh gen oc, nyungc-nyungc ei mbuo nyei za'eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei mbuo nyei za'eix cuotv daaih. Daux gaux naaic mv zeiz mbuox Tin-Hungh gorngv, yie oix longc naaiv, oix longc wuov, tengx naaiv, tengx wuov. Daux gaux naaic tov bun mbuo haih mbuoqc Tin-Hungh nyei za'eix. Daux gaux naaic, daux gaux nyei mienh naaic, mv zeiz gorngv mbuo tov baamh mienh nyei eix oc, fai Tin-Hungh, mv zeiz gorngv tov tin-dorngh Diex ei baamh mienh nyei eix, mv baac tov bun wuov mbuo baamh mienh haih ei tin-dorngh Diex nyei eix zoux yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv baac tov Tin-Hungh ei jienv Tin-Hungh za'eix. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, tov meih bun Ziouv gunv yie mbuo nyei hnoi taux. Mbuo daux gaux naaic mbuo tov Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc. Dongh hnoi oc, hnangv hnoi oc, hnoi-hnoi naaic mbuo horpc zuqc bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc. Maaih camv gorx mbuo, mbuo ganh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, mbuo lorz dangh ninh. Hnoi-hnoi mbuo maaih nyei ziangh hoc naaic, Ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Mbuo ziangh yiem Ziouv nza'hmien nyei fai? Daux gaux naaic hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Nzunc ndorm waac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo duqv daux gaux, mbuo zuiz-mienh mbuo tov, mv baac Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac, weic zuqc maaih Yesu zoux nyei gong, weic zuqc Yesu zoux nyei gong, ninh ei ninh ganh nyei za'eix, ei ninh ganh nyei ziangh hoc dau mbuo. Mbuo daux gaux se maiv zeiz oix Tin-Hungh ei mbuo nyei eix, mv baac tov Tin-Hungh longc mbuo yiem ninh nyei za'eix. Naaiv naaic hnangv nor, yiem ninh nyei za'eix, yiem naaiv seix zaangc. Mbuo daux gaux nyei waac hnangv nor. Mbuo oix zuqc zuotc zinh ndaangc nyei jiu-baang, ninh mbuo gapv zunv zanc-zanc daux gaux. Sorng mbuo nyanc hnaangx mbuo daux gaux hnangv, bueix njormh daux gaux hnangv, naaic mv zeiz daux gaux. Mbuo daux gaux naaic zuqc caux Tin-Hungh gorngv waac jiu tong. Mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac naaic, yiem mbuo daux gaux waac. Liuz Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac naaic, yiem mbuo doqc Ging-Sou. Mv deix i nyungc naaiv zuqc dongh dangh zoux. Mbuo mv haih gorngv mbuo gengh daux gaux hnangv, mbuo kungx gorngv mbuox Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh gorngv nyei waac mbuo mv muangx aqv. Mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Tin-Hungh gorngv haaix nyungc mbuox mbuo naaic, Tin-Hungh caux mbuo gorngv waac naaic yiem Ging-Sou. Mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac naaic yiem daux gaux. Mv deix i nyungc nor, haaix laanh mienh jiez gorn tuix bouc. Sienx Tin-Hungh mienh, ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo tuix bouc. Jiez gorn ninh mbuo tuix bouc yiem ninh mbuo maengc naaiv, naaiv benx da'yietv jiex nyungc ninh mbuo zoux. Haaix dauh mienh mv daux gaux, haaix dauh mienh mv doqc Ging-Sou, jiez gorn tuix bouc yiem ninh mbuo maengc. Da'yietv jiex nyungc, zorqv mbuo buatc ninh mbuo tuix bouc yiem Tin-Hungh nyei jauv, tuix bouc yiem Tin-Hungh nor, mbuo naaic gaax ninh mbuo, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac nyei fai? Mbuo muangx Tin-Hungh gorngv nyei waac Ging-Sou nyei fai? Ninh mbuo maiv muangx. Maiv maaih haaix dauh haih caux Tin-Hungh gorngv jienv waac, doqc jienv Ging-Sou, Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv jienv waac haih tuix bouc yiem Tin-Hungh. Mv haih haic, naaic doix-dekc Ging-Sou nyei waac. Zuiz yiem mbuo nyei maengc, mbuo jangx jienv zuiz yiem mbuo nyei maengc naaic, nqaeqv jienv bun mbuo daux gaux nyei waac. Tin-Hungh ninh mv zeiz gorngv ninh mv mangc, mangc mv buatc mbuo, muangx mv haiz mbuo, mv baac zuiz nqaeqv jienv. Hnangv nor mbuo jienv nyei mbuo naaic yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv dungx bun zuiz morh linc mbuo, mv dungx sueih zuiz gunv mbuo nyei maengc. Mbuo gengh oix zuqc bun janx nyei waac gorngv oix zuqc zanc-zanc nyiemc jienv mbuo nyei zuiz, zanc-zanc tov Tin-Hungh guangc jienv mbuo nyei zuiz, zanc-zanc guangc. Mbuo mienh nyei waac naaic, nyiemc zuiz naaic ganh nyungc nyei. Nyiemc zuiz naaic, ei Ging-Sou nyei nyiemc zuiz naaic hnangv nor, meih hiuv duqv Ging-Sou nyei waac gorngv naaiv dorngc. Meih gorngv aeqv, yie buatc caux Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh gorngv naaic dorngc, yie buatc dorngc, yie guangc mv zoux, liuz yie zoux zuqc nyei jauv naaic zien nyiemc zuiz naaic hnangv nor. Meih mv haih nyiemc zuiz naaic, ih hnoi yie zoux dorngc mi'aqv, meih buatc yie zoux dorngc mi'aqv, mienh hiuv duqv yie zoux dorngc, yie nyiemc liuz zuiz. Dieh hnoi mv lauh, yie aengx nzuonx mingh zoux daaih dongh yie zoux nyei, naaic mv zeiz nyiemc zuiz nyei mienh. Nyungc mienh naaic heuc baamz jienv zuiz mingh nyei mienh. Nyiemc zuiz naaic nor, zorqv meih hiuv duqv meih zoux dorngc liuz, yiem naaic mingh meih mv zoux mingh wuov douc aqv. Dongh nyungc mienh naaic, Ging-Sou gorngv hiuv duqv hnyouv mun taux ninh mbuo zuiz, Tin-Hungh guangc dongh nyungc mienh nyei zuiz. Meih maaih qiex maaih qangx dongh norm coc naaic, meih gengh guangc naaic, Tin-Hungh guangc meih zuiz, fioux meih benx cing-nzengc daaih. Mv gunv a'hnoi meih hnangv nor zoux nyei, ih hnoi meih benx siang nyei mingh wuov douc. Tin-Hungh naaic dongh mv nyungc bun qangx mbuo hnangv nor. Mv baac yiem Yo^han Sou 9 zaang 31 gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh maiv muangx baamz zuiz nyei mienh nyei waac. Mv baac haaix dauh taaih Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh nyei mienh, ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, Ziouv oix muangx wuov deix mienh nyei waac. Hnangv nor nor, mbuo duqv Ziouv muangx mbuo nyei waac nyei mienh, bun cing gorngv mbuo maaih jiu tong, mbuo taaih Tin-Hungh, mv daan hnangv mbuo muangx Tin-Hungh waac nyei mienh. Tin-Hungh ninh dau daux gaux nyei waac weic ninh nyei en, weic ninh korv-lienh mbuo, mv zeiz weic mbuo zic duqv. Mv zeiz gorngv dauh mienh naaic ninh daux gaux lingh haic oc, ninh maaih qaqv haic oc. Nyungc-nyungc se gorngv hnangv nor nor, mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en hlo haic bun taux mbuo nyei maengc. Mv zeiz weic mbuo tov nyei, mv zeiz mienh tov nyei, mv baac tov nyei mienh oix zuqc maaih jiu tong oc. Maaih jiu tong caux Tin-Hungh. M'dauh mienh ninh maaih jiu tong caux Tin-Hungh, m'dauh mienh ninh mv baamz jienv zuiz mienh, m'dauh mienh ninh taaih Tin-Hungh, m'dauh mienh ninh ei jienv lingc, Tin-Hungh daaih muangx ninh daux gaux nyei waac nyei. Mv baac mv zeiz weic dongh dauh mienh, mv baac weic Yesu zoux nyei gong yiem ninh nyei maengc. Duqv Tin-Hungh dau oc, mbuo nyei daux gaux nyei waac gengh benx yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo benx zien-zien sienx Yesu mienh. Weic Ziouv dau ninh nyei naamh nyouz nyei daux gaux waac. Maaih ziex nzunc Tin-Hungh zungv oix dau mbuo daux gaux waac, mbuo zungv tov oc. Hnangv nor mbuo gengh zuqc tov yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc caux Tin-Hungh jiu tong, caux ninh gorngv waac, caux ninh gorngv waac daux gaux, mingh lengc nyei dorngx yiem mbuo ganh buonv-deic maengc. Mbuo yaac zuqc muangx Ziouv caux mbuo gorngv waac yiem doqc nyei Ging-Sou. Mv haih doqc wuov deix, mbuo zuqc muangx mienh doqc nyei Ging-Sou, bun mbuo haih hiuv duqv gorngv Ziouv gorngv haaix nyungc waac mbuox mbuo. Maaih mienh oix daux gaux, ninh mbuo gorngv, Yie mv hiuv duqv hnangv nor daux gaux aah. Se gorngv sai-gorx mbuo zuqc hoqc nyei oc. Maaih deix mienh gorngv, Aav, ganh gorngv baeqc waac duqv lorqc, meih hnangv nor gorngv duqv nyei. Mv zeiz hnangv nor oc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh daux gaux ei jienv Ziouv nyei eix, ei jienv Ziouv nyei lingc. Ziouv nyei lingc, Ziouv nyei eix naaic yiem Ging-Sou oc. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac nyei. Daux gaux naaic yaac mv zeiz benx waac-nzamc. Yie gorngv liuz mv deix waac meih nzamc jienv gorngv duqv mi'aqv. Mv zeiz. Mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei eix, Ziouv nyei waac Ging-Sou. Liuz wuov zanc hnoi mbuo ei jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou dau, tov ei jienv ninh nyei za'eix yiem naaiv Ging-Sou. Liuz Ziouv oix ei jienv ninh nyei waac dau mbuo. Mv baac Ziouv dau daux gaux nyei waac nyei mienh, se gorngv mbuo duqv Ziouv dau mbuo daux gaux waac naaic gengh maaih lamh hnamv gorx, maaih lamh kaux dorngx gorx. Mbuo buatc gengh janx nyei waac gorngv maaih assurance. Gengh maaih lamh hnamv maaih kaux dorngx gorx weic zuqc mbuo sienx Ziouv liuz mbuo tov oc. Sorng mbuo fiev jienv mbuo daux gaux nyei waac nor, mbuo buatc Ziouv gengh lengc jeiv nyei dau taux naaiv nor, mbuo gengh haiz a'hneiv gorx, orn-lorqc gorx, bun cing gorngv mbuo Ziouv haiz taux mbuo daux gaux waac. Mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz. Ninh hnamv mbuo, ninh cau fiem taux mbuo. Mbuo mangc nzuonx mbuo nyei maengc, mbuo hnamv taux nyei, dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc kouv jiex nyei ziangh hoc, mbuo maiv dorngx kaux ziouc mbuo tov Tin-Hungh, mbuo buatc Tin-Hungh dau nyei waac oc. Mbuo mv fiev njiec nor, lauh deix mbuo la'kuqv mingh. Mv baac zorqv mbuo fiev njiec nor, mbuo mv haih la'kuqv oc. Mbuo buangh zuqc nyei sic, mv nzunc Tin-Hungh dau liuz mbuo nyei nor, dieh nzunc mbuo gauh bungx hnyouv ninh, mbuo nyei sienx fim gauh wuonv deix, mbuo gauh bungx hnyouv deix. Yiem mbuo nyei maengc naaic, Tin-Hungh hnangv nor sinx mbuo nyei sienx fim, hnangv nor ceix mbuo nyei sienx fim yiem mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei, se gorngv mbuo mv fiev, mbuo mv tov oc, mbuo mv hiuv duqv. Mv baac zorqv Tin-Hungh tengx liuz, mbuo buatc liuz dieh nzunc faix-fiuv sic ninh tengx liuz, domh sic hlo deix, mbuo buatc ziex nyungc sic. Naaiv mbuo buatc taux haaix jiex gorngv yiem mv maengc gorngv, zinh ndaangc yie maaih nzunc cie hoic yie mbuo mv baac mv daic oc. Yiem nzunc yie hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic, cuotv taux mbuo zoux ziangx gong nyei naaiv baamh gen, mbuo mv maaih hnoi daic. Mv baac zorqv mbuo zoux ziangx gong nor, mbuo mv oix daic yaac daic aqv. Liuz yie yiem naaic daaih yie buatc nyei maengc yaac buatc mienh nyei maengc hnangv nor. Mbuo buatc maaih ziex dauh yie gorngv mbuo buatc mv dauh ong naaiv, ninh haaix baah piatv mi'aqv, janx baeng nzengc, janx gorngv daic aqv. Muoz-doic haaix ndau baac yiem ndaaih haaix go bieqc caux naaiv daaih mangc liuz, daic duqv ninh daic, mienh daaih gorngv daic aqv, bueix jienv ndie mv baav nyei mv daic aqv. 4 hnoi jiez sin daaih nangh daaih, ih zanc corc ziangh jienv nyei. Mbuo gorngv taux ziangh hoc daic nor, mv gunv hnoi daic, mv taux ziangh hoc mv daic. Yie buatc taux Tin-Hungh naaic janx nyei waac gorngv sovereign, sovereignty of God, ninh gunv jienv nyungc-nyungc nzengc, mv maaih haaix nyungc zuqc bouc cuotv daaih. Liuz mbuo bungx mbuo nyei maengc, bungx mbuo nyei nyungc-nyungc yiem Ziouv nyei buoz-zaangc orx. Sorng mbuo hnangv nor naaic, mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx gorx. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo mangc nzuonx mbuo nyei maengc naaic, mbuo buatc Ziouv dau nyei fai? Yie naaic gaax mbuo oc. Yie sienx gorngv mbuo zien sienx Yesu mienh, maaih sienx Yesu mbiuv, mouz laanh mienh haih gorngv maaih nyungc yie buatc Ziouv dau nyei daux gaux waac. Maaih deix mienh ninh mbuo tov gong, tov ziex laaic lauh, mbuo nyei za'eix nor mbuo gorngv, ih zanc yie tov, yie oix meih ih zanc bun. Mbuo zoux Ziouv fai ninh zoux Ziouv? Maaih deix mbuo tov ziex nyungc oc, mbuo oix ih zanc hnangv nor nyei baengc, tov ih zanc oix ih zanc longx oc. Mv baac mbuo buatc Ziouv ei ninh ziangh hoc. Taux ninh ziangh hoc mbuo buatc oc, mbuo buangh nyei sic naaic, Ziouv dorh mbuo buangh ziex dauh mienh yiem mbuo buangh nyei sic, Tin-Hungh oix longc mbuo buangh nyei sic mingh njaaux taux ziex nyungc mienh. Liuz bun mbuo buangh ziex nyungc mienh daaih bun mbuo haih buatc taux kuv fienx nyei jauv. Maiv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc, qiemx zuqc nyei haaix nyungc, ngorc nyei haaix nyungc, daux gaux tov Tin-Hungh, bun mbuo haih hiuv duqv oc ninh camv faaux, bun mbuo haih hnamv ninh camv faaux, bun mbuo haih ei ninh camv faaux, bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh cau fiem taux mbuo, ninh zuov jienv mbuo caux ninh gorngv waac. Mbuo jangx deix haac dauh doix mienh wuov, ndaangc ninh mbuo zoux zuiz ninh mbuo hnangv nor, muonz-muonz Tin-Hungh caux ninh mbuo jiu tong gorngv waac. Mv baac weic zuqc ninh mbuo baamz liuz zuiz, zuiz nqaeqv jienv bun ninh mbuo mv maaih jiu tong hnangv. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong kuv fienx, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh ih zanc mbuo aengx haih caux Ziouv jiu tong gorngv waac zanc-zanc. Zinh ndaangc ninh mbuo bangc kaux sai mienh caux Ziouv gorngv waac, ih zanc oc, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh mienh, Yesu zoux mbuo domh sai, mbuo mouz laanh mienh haih maaih gaengh nqoi daaih, bun mbuo haih caux Zaangc Diex gorngv waac, maaih hnyouv caux ninh jiu tong, maaih hnyouv doqc Ging-Sou muangx ninh gorngv waac, maaih hnyouv caux ninh gorngv waac nyei mienh, daux gaux nyei mienh, duqv Ziouv dau mbuo daux gaux waac. Naaiv yietc nyungc cing nyei benx mbiuv gorngv oc, mbuo zien-zien sienx mienh, Tin-Hungh nyei mienh nyei mbiuv. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie sienx gorngv yiem naaiv zueiz jienv mienh yietc zungv ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo maengc, nzuonx mingh maaih norm ziangh hoc maaih nzunc Ziouv dau taux ninh mbuo daux gaux waac. Se gorngv ninh mbuo gorngv ninh mbuo yietc seix mv buatc jiex Ziouv dau ninh mbuo daux gaux waac, ninh mbuo zuqc naaic gaax ninh mbuo ganh, ninh mbuo gengh zien-zien hiuv duqv Ziouv nyei fai? Weic zuqc Ziouv zanc-zanc caux ninh mbuo jiu tong, tong taux Ziouv nyei waac. Yie mbuo zanc-zanc haih maaih qangx jiu tong yiem yie mbuo daux gaux nyei waac. Yie mbuo buatc taux cing nyei Zaangc Diex, Ziouv orn yie mbuo weic zuqc Ziouv haiz taux Ziouv nyei naamh nyouz tov nyei. Ziouv gorngv orqv nyei domh mienh, ninh mbuo tov waaic nyei ga'naaiv. Tov longx ga'naaiv zungv mv bun waaic nyei sic. Yie mbuo tov longx nyei sic, longx nyei Ziouv fungc mv bun. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Mv zeiz gorngv haaix nyungc yie mbuo longc zuqc tov nzengc, mv zeiz. Yie mbuo zuqc tov ei jienv Ziouv nyei za'eix weic bun Ziouv yie mbuo duqv njang-laangc. Zaangc Diex, tov Ziouv longc yie mbuo ei jienv meih za'eix yiem naaiv baamh gen, dongh yie mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, maaih zengc nyei qiex, maaih zengc nyei qangx, bun yie mbuo gengh haih zanc-zanc caux Ziouv jiu tong. Weic zuqc Zaangc Diex, daux gaux yiem naaiv baamh gen hnangv. Taux wuov tin-dorngh mv zuqc daux gaux aqv. Yie mbuo duqv buatc Ziouv hmien doic hmien. Hnangv daaih yie mbuo baaux nyei nzung nor, Zaangc Diex, weic naaiv bun yie naaiv baamh gen dongh zoux dongh yie mbuo haih zoux nyei. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Haaix zanc daux gaux buoqc zaangc Tin-Hungh, tov meih njiec borqv Ziouv, nyungc-nyungc qiemx nyei Ziouv bun duqv gaux. Se gorngv maaih nzauh caux zuqc zoux doqc, Ziouv oix orn hnyouv caux ceix baengh orn. Haaix zanc hnyouv mauh, buatc zuqc seix hnyouv, daux gaux tov Ziouv, buatc Ziouv duqv tengx. Haaix zanc daux gaux, mbuo maaih baengh orn, mbuo nyei daux gaux faaux taux tin-dorngh. Yesu zuov jienv zipv Ziouv nyei waac, yaac ceix fuqv bun taux mauh nyei mienh. Tov daaih buangh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Ziouv laengz bun yie nyei waac. Fun-nzengc youh nzauh, gong caux gamh nziex, bun Ziouv daux gaux, ninh Ziouv oix tengx. Haaix zanc daux gaux, buatc mbuo hngongx sic, orn mbuo nyei hnyouv hnangv yiem tin-dorngh, beiv hnangv yiem mbuo hnangv nyei bung mingh, buatc yie nyei biauv nzueic haic yiem mbuo. Oix ganh mingh taux njien-youh nyei mungv, yaac zuov jienv buangv gouv mienh nyei hungh. Ceng Ziouv, Ziouv duqv zipv Ziouv nyei fuqv, taux wuov zanc maaih zuqc daux gaux aqv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.